อ้ยยังไงมายังสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็มาตามสัญญาใช่ไหมมาตามนัดใช่ไหมวันนี้อยู่เกม Genshin Impact นะครับซึ่งแน่นอนว่าจะมาทำอีเวนต์นี้นะครับไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันจบไปหรือยังนะแบบว่าผมเล่นได้ทั้งหมดแล้วหรือยังหรือว่าต้องรออยู่นะแต่ว่าก็จบไม่จบก็หมดไม่เป็นไรครับก็ถือว่ามาเล่นแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไม่หมดก็อาจจะมาอีกครั้งหนึ่งไงก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมมันก็ชิวๆอยู่แล้วนะครับช่วงนี้อากาศเย็นนะครับเช็คอุณหภูมิแป๊บใช่อากาศเย็นครับ โอเคมาดูกันเลยดีกว่าว่าเนื้อเรื่องราวของอีเวนต์นี้จะเป็นยังไงนะวันนี้ก็ทีมผมแอบไม่สบายนิดนึงเนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะ Seriously? But Mr. Morris, I don't understand, sir. How can you only be telling me this now? โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์เหรอ I'm afraid that there's nothing really I can do. I'm really facing a crisis. My hands are tied. But what about my film? เราเยไอหมอนี่อีกแล้วเหรอ Well, I'm afraid you have to come up with something on your own. นายอีกแล้วเหรอ Sometimes you just have to let things go. Same goes for this film festival. Oh. Hey, isn't that Xavier? So he's back in Fontaine now. Xavier! Oh, why, if it isn't the dear traveler and Paimon. I really didn't expect to bump into you here at this time. ไม่เจอกันนานเลยแต่ที่เจอมาล่าสุดก็คือไม่ใช่ล่าสุดหรอกทุกครั้งที่เจอก็ไม่มีเสียงพากย์ เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย I ใช่ไหม was doing just fine until I received some terrible news just now. อ๋อเมื่อกี้นักลงทุนในทุนนี่ว่า upcoming film has fallen upon some hard times. พวกวิกฤตทางการเงินไม่สามารถสนับสนุนเงินทุนได้อีกแล้วอ้าวเฮ้ยนั่นใครอ่ะเนี่ย Just find a different ตัวละคร investor. ใหม่ของเราครับPlayable Character นะ Unfortunately, that's not how it works. We had signed an agreement specific to the Fontanalia Film Festival, stipulating that I cannot work with any other investors until the festival is finished. The Fontanalia Film Festival? What's that? Oh, is this your first time participating in Fontaine's Fontanalia Film Festival? Then allow me to fill you in. The Fontanalia Festival was established to commemorate the legendary Loch Knights, who went on a quest to search for the Oceanids and eventually welcomed the Hydro Arconageria. The holiday is deeply connected to the founding of Fontaine, as well as its unique laws and trials. It's one of the most important festivals for this nation. But what's with that weird expression on your face? It's like you're trying really hard to remember something. อยู่ๆกำลังคืนหนังสือพิมพ์เก่าคืออะไรวะเอ้าเดี๋ยวทำไมมีเสียงอีเฟกต์อะไรด้วย I was just trying to recall the exact description from the books, in order to avoid any unnecessary arguments over semantics. I usually try to recite things straight from the source. Well, either way, Paimon thinks she gets it now. It's just like the Windbloom Festival in Mondstadt and the Lantern Rite in Lille. Yes, those are festivals of a similar variety. Who doesn't like a good festival? And just like those of other nations, Fontaine will hold a plethora of events around this time each year. To commemorate the Loch Knights, people will imitate them by putting on special costumes, raising golden cups, and going door to door asking for pure water. But a few years ago, Lady Farina started to find the whole idea a little drab, and so decided to change the part about pure water to sweets. ของหวานเหรอ Really doesn't surprise Paimon at all. ส่งเขาเป็นผู้ลินาดีครับ The whole thing seems more akin to a carnival now, and it's quite popular among the kids. Every year, you can hear a bunch of them saying, "Trial or treat." Oh, that sounds pretty fun. ถ้าใครทริกกับชีส How ป่ะ does that connect back to the film festival you mentioned? ตอนนี้มันคริสต์มาสนะ Yes, it appears I've strayed off topic. I just got too excited after seeing you. Let me get back to the point.
ก็คือเขาไม่มี The ตังค์ Fontanalia Film Festival is an event proposed หมด by แล้ว the Fontaine Film Association this year. Now that film technology has matured as a medium, it's the perfect time to introduce more people to the art form. During this time, people may submit films to be evaluated, and the entry with the highest score will be given the ก็คือให้คนทำหนังออกมาครับ Award แล้วก็ by the มา association. คัดเลือกมาให้คะแนนกันอ่ะ What award? แล้วก็ได้รับรางวัลอะไรนะ The ฟูรินะ Farina อวอร์ดเหรอ Award. You know, after What the the fuck? Hydro Archon, they coined it while Lady Farina was still in power, but even though things have changed, no one has made any motion to update the name. Perhaps everyone still thinks of it as a pretty appropriate name. Even though she isn't the Hydro Archon any longer, Lady Farina is still Fontaine's superstar. Anyone with eyes can see the way she shines on the stage. Alright, guess the name does work pretty well when you put it that way. Oh, but who would have guessed there'd be an issue with the funding? How will I ever explain this to Miss Chiori? Not to say all the other actors who traveled all the way here from Inazuma. Chiori? ชิโอริเหรอ Sounds familiar. Where have we heard that name before? ร้านตัดเสื้อ Yes, that's her. I asked her to oversee the event's art direction, including the design of the actors' costumes and appearances. Oh, Paimon remembers now. Navia said that her clothes were designed by Chiori. เออ And Kirara's outfit too. How Oh, to Kirara ด้วยเหรอ describe her? Oh. Well, she tends to be pretty direct and can be very forceful when it comes to dealing with people. The fashion world in Fontaine has dubbed her the Thundering Seamstress. Her remarkable designs have led many Fontainians to become very interested in Inazuma. Anyway, Chiori is acquainted with all the actors I've invited from Inazuma. Without her นักเดินทางคนไหน help, I เรา don't รู้จัก think เปล่าเนี่ย I would have been able to get such an เฮ้ยอายากะ international ปะ cast for the film. She นักแสดง really จาก is อิ a ซุมะเนี่ย kind soul. Who are the actors from Inazuma? Do we know them? เออ Why don't the two of you accompany me to the Aquabus station to welcome พาไป them? เจอ น่าจะใช่อายากะแหละ Judging from the time, สปอยไปแล้วครับ the Aquabus should be arriving หน้าปกผม shortly. ก็สปอยอยู่ Chiori will be waiting to meet me there as well. เปิดแล้วครับ กุหลาบและคัสตรา มันคือมัสเก็ตใช่ไหมทำไมเขาเรียกว่าคัสตราเพราะแปลภาษาไทยเป็นอย่างนั้นหรอ ไม่รู้แฮะอันนี้นี่อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะไปยังเควสนี่มันน่าจะเป็นในนี่แน่เลยยังไงนะ พวกนี้มันจะเป็นมินิเกมครับ เราต้องไปในเรื่องหลักสิมินิเกมเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็คือเปิดแค่นี้ก็คือเปิดมินิเกมได้เล่นได้เลยนะเนี่ย ใครที่แบบว่ายังไม่อยากดูเนื้อเรื่องก็ไปเล่นมินิเกมก่อนได้เลยแล้วเราต้องไปตรงไหนเนี่ยโอ้ลงลิฟต์เหรอ เดี๋ยวไม่ลงไม่ขอลงเองแล้วกันลงลิฟต์มันนานนี่ใครเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อายากะว่ะโหรองเท้าเขาแบบ เดินยากไหมอ่ะมันจะไม่รู้จัก Miss Chiori? Your talk with the Chiori investor sure went fast. The Aquabus hasn't even ดูจากสภาพ arrived ยังไง yet. ก็เป็น Playable Character ครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ And who are they? Allow me to introduce you. This is the Traveler and Paimon. ชุดข้อลังจังวะ Pleased to meet you. สวัสดี Likewise. สวัสดีครับ We've heard the owner of Chioriya Boutique is a skilled seamstress, so it's a real pleasure to finally meet you in person. เราพูดถึงนาเวียแล้วกันเพราะเพิ่งผ่าน Why, มา thank you. I strove to create an outfit that matched her high social station as the demoiselle. So tell me, what happened? I can tell the conversation didn't go quite as expected. Well, it's like this. เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ตัดฉาก I know, Chiori, you don't have to say it. You did remind me that this investor was a little bit sketchy. Yes, there's no doubt about that. But how could I pass it up? He offered me twice as much as the others.
And therein lies the problem. Yes, but just put yourself in my shoes. After obtaining such an excellent script, it's only natural that I would want to make the most of the film. The budgets that the others had proposed were nowhere near enough. It's difficult to find someone willing to front such a large amount of mora, so... Don't be sad, Xavier. We might be able to help scrounge up some more together for you. Oh, thank you, Paimon. That means a lot to me. เราจะไปหา The เงิน cost มา of จาก the ไหน film วะ is จริง staggering. ๆเอาของเราไปไหม I'm afraid that any mora we can scrounge ผมเหลือเท่าไหร่แล้ววะ in a short 40 ล้านหรือ amount วะ of time จำไม่ได้ละ won't even be able เฮ้ยหรือ to cover the actors' ไม่แน่ใจว่า fees. เท่าไหร่เดี๋ยวลองเปิดดูก็ได้ We need to move on. What's happened has already happened, and there's no changing it. But now's not the time to give up. What? You're saying that you have a plan? No, that's not what I mean. I'm simply saying I wouldn't give up just yet. The actors I recommended aren't just after Mora after all. Wow มาทั้งคู่เลยครับเฮ้ยเดี๋ยว Really? Then where do you live? ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่ามา Humans live in Mercy Village. The only way to ชอบถาม enter is from underwater. ถามไปเรื่อย Oh, you must be pretty tired after work every day, right? โยมิยะมาด้วยครับ Swim all that way just to go home. We are so thoughtful. But some Melusines choose to live in the court of Fontaine because it's so much more convenient. This is our stop. Oh, we've arrived. But I haven't even finished chatting with Aval yet. I also enjoyed Aval's introductions to Fontaine along the way. Everything you described was so clear and detailed that we can't help but want to hear more. Thank you so much. I'm usually working here on the Sakura bus, so I hope I'll have the chance to see you again. There are still many more places I'd like to introduce to you. Welcome to the court of Fontaine. Chiori, you sure have changed a lot. This is the first time we've seen you since you left Inazuma. I haven't realized it's been so long. I was in such a rush when I left that I didn't even get to say goodbye. Thank you for extending the invitation, Mr. Xavier. I'm looking forward to a fruitful อันนี้ trip คือเรา to Fontaine. เราหลับตาแล้วก็หันหน้าเข้ากำแพงอยู่อะ It's an ยัง honor ไม่เจ to อ have the head of the Kamisato clan visit มากัน us. เพียบเลย So they Mà were thằng you kén lên when nè. you said you had actors coming from Inazuma? อืม Oh, it's the Traveler and Paimon. Wow, what a coincidence! Ayaka and I were just talking about you on the way here. Are you also here for the film? We just ran into Xavier earlier and came over with him. But I'm not an actress. Sir Kamisato and Lady Ayaka are the real actors here. I'm just Ồ, tagging đi mà along thằng with mày à? Ayaka to have a good time together. ตามมาเกาะด้วย เกาะมาด้วยAbout that, I mean, how was I ติดต่อไม่ supposed ได้ to contact you when I was making preparations for the film? I figured you were probably busy and I didn't want to disturb you. So I could only keep you in the back of my mind while I sought other actors to play the lead roles in the film. I had been thinking about a surprise reunion with you during our trip here, but you still managed to surprise me first. Oh, so you all know each other already. My, what a coincidence. What are the chances everyone could be brought together here like this? Why don't we go to Hotel de Boer and catch up over a meal? I've already made a reservation. Huh? Did you reserve 2 spots for us too? ไม่น่า Yes, of course, of เดี๋ยว course. บอกได้ I'll ยัง be ไง sure to tell the boss เพิ่ม to serve เพิ่ม a คน few มาตั้งแต่ more เมื่อไหร่ delicious ไป dishes เจอเราอีก just ที to make ที่หลัง sure เลย there'll be เนี่ย enough food. Very well. Then please, kindly lead the way, Mr. Xavier. Wow, the buildings in Fontaine are so tall. Just look at how big they are. And there's the fountain that Aval mentioned earlier. It really is a magnificent sight. And look at that huge spinning sphere.
Where does it get its power? Wait a sec! Could it be one of those clockwork mecha we've heard so much about? ไปที่โรงแรมนะครับ Take it easy. ผมเพิ่งเห็นว่าเขาเปลี่ยนสัญลักษณ์ด้วยเป็นแบบเป็นรูปประตูให้เรารู้ว่าเราต้องเข้าไปข้างในปกติมันจะเป็นแบบรูปสี่เหลี่ยมธรรมดาใช่ไหมSo this is what food from Fontaine is like. It sure is different from what we have in Inazuma. How should I describe it? It seems like you have to go through a lot more steps to make them. And the flavor has many layers too. Yes. When I first went to Inazuma, I actually thought the food there tasted a little too bland. It took some time for me to get used to it. Let's get back to the purpose of this trip for a moment, shall we? ผมว่าคือถ้าอินาซุมะนี่ดึงเขาเรียกว่าอะไรคือมันมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมผมว่าอาหารญี่ปุ่นไม่จืดนะถ้าเทียบกับถ้าฟอนเทนก็คือฝรั่งเศสใช่ไหมผมว่าฝรั่งเศสพวกยุโรปอาหารจืดกว่าอีกรู้สึกแปลก Oh, it's called the Two Musketeers, right? I read the script. ญี่ปุ่นจะออกทางเค็มนิดๆด้วยซ้ำเค็มมันๆ Originally, I was planning to start filming as soon as Sir Kamisato and Lady Ayaka arrived in Fontaine, but I'm afraid I've run into a bit of a problem. Oh? What is it? It has to do with the film's investor, Mr. Morris. He suddenly informed me this morning that he's encountered some financial trouble and will be unable to release to me the amount of funding agreed upon. ฝั่งนี้ It said that Fontaine's legal system is well developed. If he has violated the contract, then can't you simply take หมายถึงว่าพวกอายาโตะเนี่ย Well, I'm still more concerned about filming. Even if I were to take him to court, I'm afraid it would take months before the case could even be heard. Then, is there a way we could raise funds ourselves to solve the problem? I've considered that option too, but unfortunately, it's difficult to gather such a large amount of mora on such short notice. Besides, we have to consider the film festival's submission deadline. Mr. Xavier, if Ayaka and I were willing to perform for free, would that resolve the problem you are currently facing? What? No, out of the question. To have you come all this way just to act for free? No, that won't do. There's no need to worry, Mr. Xavier. คือเขารวยกันอยู่แล้ว My brother and I had actually intended to work for free after receiving your invitation. อ๋อเหรอ Inazuma has คือ only แบบว่ามาแสดง recently เล่นๆ reopened เฉ its ยๆไม่เอา borders ตังค์ and needs to strengthen its relations and cultural ตอนนี้ ties คือ with จะมาส other นับสนุนเงิน nations. ด้วยถ้ามีปัญหาขนาดนั้น We didn't have many collaboration projects with Fontaine in the past, so we hope this trip would serve as a good start for the future. Indeed. You could say that's the real reason why the Yashiro Commission agreed to come to Fontaine. I understand, but having you two act for free just doesn't seem right. Not at all. While we're officially here to conduct a cultural survey of sorts, we must express our sincerity if we want to establish formal cultural ties with your nation. This film will serve as proof of friendly cooperation and cultural exchange between Inazuma and Fontaine. It's my hope that the film can be finished and released as smoothly as possible. If you still don't feel comfortable with this arrangement, I would also be more than happy to be introduced to some other renowned individuals in Fontaine's literary and artistic circles. All right, I'll do as you say. Thank you so much. I'll make sure to cobble together enough mora now, even if it means selling my house, my camera, and every single family heirloom. Come on now, no need to go that far. I'll also help you out as a brand sponsor. คือเราก็รวยนะ ถ้าพูดถึงเงินในกระเป๋าแบบว่าในเกมตอนนี้ Me too. Even though I didn't bring much more to spend on this trip, it's still better than nothing. นี่ไงโยมิยะก็ไปแบบ You are too kind, all of ไป you. เรียรายเงิน I really don't know how to. มีคนร้องไห้เลยอ่ะ Alright, enough about that. Now that we have Xavier's savings, my support, and 2 leads who are willing to act for free, I think we will be able to make this happen. So, instead of ค่าตัวนักแสดง 2 คนนี้ไม่ต้องออก with filming and production. Oh, but
ว่าจะต้องออกแรงอะไรอ่ะ We don't know much about making a film. All right. Pull yourself together, Xavier. Tell us if there are still any open positions left among the crew. All right. Let me think. We still need a camera operator, a clapper loader, and someone to manage logistics. I originally wanted to personally serve as director, but I've been too busy working as the producer. So the positions of director and director's assistant will also need to be filled. Paimon knows what the director and the logistics support person do, but what's a clapper loader? The clapper loader is responsible for using the clapper board to record and organize the information of each shot when the camera operator begins shooting. The work requires both patience and careful attention to detail. A clapper board? Oh, you mean the thing they hold that goes clap whenever สเลด they นะ start filming? Yes, สับสเลด that's อะ right. แปะแปะอย่างเงี้ย Are you interested มันเอา in ไว้ that แบบว่า job? เรียกว่าไง เป็น Paimon's การ always ขั้น wanted to try ใช่ไหม that. ขั้น All การ right. ถ่ายวิดีโออะไร Then พวกเนี้ย you'll be our clapper loader. I can find ใช่ some เหรอ in the store ไพ to มอน help เป็น with คนสับสเลด logistics. อะ What do you think, Xavier? Fine by me. As for our camera operator, I was thinking of letting the traveler take the role. Oh, he's great when it comes to using a camera. Paimon can't even count how many things we've taken photos of during our journey. Yes, that's also what I was thinking. I noticed the traveler had an eye for photography and composition when we worked together previously. I'm sure that's due to the traveler's journey across Devat and all the places they've seen. After so many adventures, using a camera must be second nature by now. What do you say, traveler? Are you interested in the job? ก็ได้แหละอะไรก็ได้ Thank you. It really means a lot to me. Come on, friend. Let me give you a big warm hug. เออ So all that's left ไม่ให้กอดด้วย behind is a director and an assistant. Oh, me! I want to be the director's assistant. All we need to do is help the director, right? I can handle that. All right, then all we need is a director. ต้องการผู้กำกับ All the well-known directors in บุรีนะ Fontaine ไง are probably also busy working on their own films these days. บุรีนะเนี่ย Not sure ทำให้ who ฟรี will have ด้วย time to help. ก็คือ Karina helped out a theater เขาเรียกว่าอะไรวะ recently by serving โปรดักชั่น as an ศูนย์เหรียญของแท้อันนี้ She could be a good director, right? อันนี้เขาจะตกใจไหม Alex, you เรียก have บุรี nothing นะ else to do right now. อะไรไงตกใจจริงด้วย Farina? เออ You really think Lady Farina would be willing to help us with our humble project? Isn't that the name of Fontaine's Hydro Archon? ใช่ครับ My brother has already informed me about what happened here in Fontaine. Yep, that's her. She helped out a theater troupe not too long ago, and now Uh. she's taking up work as a director. ได้แหละแล้วแค่ Well, ถ้าจะจ้างก็คือจ้างด้วยนี่จ้างด้วยของหวาน I saw that musical. เค้กสัก2 ก้อนอะไรเงี้ย แค่นี้ก็ยอมแล้ว And the storyboards were also excellent. Don't let her ซื้อ fool ง่าย your คนเนี้ย ซื้อ identity ง่าย intimidate you. She's the best candidate we can think of right now. You'll never know until you give her a shot. fine. You're right, Chiori. I'll do anything for the sake of my film. Anything! อืม Then I'll have to ask the traveler and Paimon to show me the way to Lady Farina's residence. I just hope she'll agree to help. Do you need us to also come along? No, there's no need to trouble you with this. Besides, you've just arrived in Fontaine, and I'm sure there are many places you would like to visit. Just leave this task to me. It's part of my duties as the producer. Very well. Then we'll be waiting to hear the good news. I'll go with you. By the way, you might want to consider bringing a gift. ใช่ใช่ Don't worry, we won't simply drop you off at Farina's place. We know Farina pretty ซื้อ well. เค้กไปเลยเค้กจากร้านเนี้ย Some familiar นะได้แน่นอน faces there 100% could help your chances. ชอบกิน The มาก whole thing was our idea in the first place. All right, then I'll start making preparations. As for the gift... A gift for someone who is ของ once หวาน seen as เค้ก a เนี่ย Hydro Archon. ให้ไปเลย ไม่ I ต้อง wonder คิดอะไร what มาก she would like. I recall that Lady Farina once โอ้ fancied a ไม่ clockwork ring. ไม่ So perhaps My, I should my. get another exquisite clockwork contraption for her. ไม่เขาไม่เอาหรอก Can't we just bring some desserts like เอ the อ ones in William นี่ Lewis? เห็นไหมมีคนรู้ ต้องอย่างนี้ But wouldn't that be a little too cheap? She
so. Isn't the Fontinalia Festival happening right now? I heard Abel tell us on the Aquabus that Farina introduced the tradition of going door to door and asking for sweets. To do something like เอาวะ that, เก็บรายละเอียดกันนะเราน่ะ sweet tooth. I agree with Yoimiya. If ใช่ the ต้องเอา gift ของ is หวานอยู่ too แล้ว fancy, it might actually make her feel more uncomfortable. Alright then, let's go buy some Fontinalia mousse. ว่าแต่มันคืออะไรนะ Fontinalia Mousse เนี่ย But will that really be enough? We'll be asking her to do a lot of work, you know. โอ้ยชิวแค่เนี้ย ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ไปซื้อเพิ่มอีก You're right. We need to further sweeten the deal. อาบน้ำ สวัสดีคุณบอสเกมครับ Fontinalia อาบ mousse. น้ำอีกแล้วครับผม Yes. ในช่วงเวลาประมาณนี้ตลอดใช่ไหม 3 ทุ่ม Sweeter than any dessert in the world. Well, what could that be? Your words of praise. อ๋อ ได้เหรอ เราต้องได้นะ ได้คราวที่แล้วก็เคยทำไปแล้ว เราได้สูตรอาหารมาด้วยเหรอเนี่ย ไปที่บ้านฟูริน่านะครับ Take it easy. ข้างล่างปะ มันมี TP ไหมอ่ะ จะใช้นี้ได้ปะ ลองดูแล้วกัน ไม่อยากเดินเยอะ นี่ได้อยู่คราวที่แล้วเราก็มาทางนี้เนาะ อยู่บ้านไหมครับ Here, this is where Farina lives. ฟูริน่าอยู่บ้านไหมฮะ Okay, I'll go knock on the door. ยังไงสิ Coming. เดี๋ยวเพิ่งตื่นนะเนี่ย Seriously, who's knocking before afternoon tea? เออ Who are you? Who are you Lady Farina, please allow me to introduce myself. I am Xavier, a film director. Hello. Oh, is that the traveler in Paimon I see ครับ behind you? ใช่ And who's this? I'm Chiori. Ah, the one from Chioria Boutique. ไม่เคยเจอหน้าใช่ไหม Hello, แค่ hello. เคยได้ยินเสียง So, เคยได้ยินชื่อ what are you all doing here? Do you need ผ something? มชอบตาดาวของ Just เท get พ up, น้ Farina? It's ำหมายถึง already past noon, ข้างใน you know. ตาใช่ไหมอย่า ใจเย็นไพมอนใจเย็น Oh, Paimon means the weather is so nice in the afternoon and the sun is so warm. Just like how you make us feel. Sleeping in late is a really smart idea. เออ No. I was just up late last night reading some novels. What does sleeping in have to do with อ่าน the นิ weather? ยายโต้รุ่ง This is a small gift we've prepared for you, Lady Farina. We hope you like it. อืม No need to be so formal. I'm just a regular person like everyone else now. นี่ไงชอบด้วย Is this Fontinalia mousse? พูดแบบว่าไม่ It's one of ไม่ my เก็บอาการเลยนะเราอ่ะ That's ไม่ great. เก็บอาการเลย So actually, there's something we need your help with. Given your renowned passion and understanding of drama, I would like to ask that you serve as the director of our film crew. Oh, but didn't you just say that you're a director? เออ Yes, but for this particular project, I'm mainly working as a producer. Besides, I'm sure that your understanding of the performing arts far surpasses my own, Lady Farina. Are the traveler and Paimon also part of the film crew? ใช่ครับ Yep. ถ้าเราไม่อยู่จะไม่ทำเหรอครับ Paimon's the ฮะ camper loader and he's the camera ผม operator. เป็นตากล้องเลยนะ Camera operator. That can be a pretty technical job, and it directly affects the final quality of the film. Are you really เฮ้ย up to it? ผมมีประสบการณ์นะเนี่ยเพิ่งไปถ่ายคลิปมา2 คลิป ให้โชยดูเปล่า No, I'm not questioning your abilities. It's just that I've never really seen you use a camera before. โอ้ยโอ้โห Maybe you กล้อง can มือถือ come อะ up with a test for the traveler and see for yourself. เออ If he can satisfy you low with cost his production camera นะครับ skills, then you'd have nothing to worry about and can join the team. What do you say?
You sure are getting better at rolling with the situation, Paimon. Oh, I do wish to see how skilled the traveler เฮ้ย really โอ้ is โห with the ท้า camera. ทายมาขนาดนี้ Alright, how เราต้องจัดเต็ม about ให้แล้วเปล่าวะ this? We'll work with what we have. I'll give you some scenarios and see if your work is up to my standards. อืม Very good. It's essential for the camera operator to understand the director's vision. I'll make my decision after seeing your work. อ่ะ Are you ready? ยังวางมาดอยู่เหรอ I have high standards, you know. ได้มา Okay. Grab the camera and I'll give you a scenario. อะไรอ่ะ คุณเอส เจ้าของเวิร์กช็อปภาคภูมิใจในเครื่องตีขึ้นรูปของตัวเองมาตลอดนอกจากจะสามารถควบคุมแรงและอุณหภูมิอย่างแม่นยำแล้วยังช่วยออมแรงให้กับช่างตีเหล็กได้ด้วยเรามาถ่ายวิดีโอโปรโมทมาโปรโมทร้านใช่ไหมเฮ้ยอ๋อเราต้องถ่ายเป็นช็อตๆมาต่อกันเหรอ อันนี้ภาพกี่เฟรมเรทครับเนี่ย ฮะโอ้โหลองดูดิผมไม่รู้เหมือนกันอะ เราเวิร์กช็อปใช่ไหมเอาบริบทของนี่ดีกว่านี้ไหมเราแรกเราเริ่มมาจากนี้ก่อนเพราะว่ามันต้องใช้หลายอันใช่ปะนี่เราเริ่มมาโดยใช้นี่เลยแบบฉากแบบถ่ายมาจากข้างนอกถ่ายเข้ามาให้เห็นร้านก่อนแต่ว่านี่แล้วก็เป็นไงครับอันที่สองเนี่ยบริบทก็คือเครื่องตีขึ้นรูปนะช่วยควบคุมแรงและอุณหภูมิอย่างแม่นยำมันก็ต้องเป็นฉากที่อันนี้ไม่ได้เลยครับอันนี้คือไม่ได้เลย ก็ต้องดูไปที่เครื่องตีดิใช่ไหมเราก็ซูมเข้าไปไงแพนเข้าไปแล้วเดินค่อยๆเดินเข้าไปครับยังไงต่อฉากถัดมาครับฉากถัดมาเราเนี่ยทำให้เอสเตลสามารถใช้เวลาว่างได้อย่างสบายใจนะครับก็สบายใจก็ต้องเป็นภาพนี้ครับจิบชานะครับจิบชานิดๆนะจิบชาแล้วก็แล้วก็อันนี้คืออาวุธคุณภาพดีนะครับคุณภาพดีนะเป็นเค้กไม่ได้นะครับผมอันนี้มันก็แค่หลังไม่ใช่เหรอวะเราเอาไหนดีอันนี้ไหมคือแบบว่าคุณภาพดีไงสับแบบแพ็คไว้ในกล่องแล้วก็แบบมีออเดอร์เยอะมีออเดอร์เยอะอันสุดท้ายคืออะไรอันนี้คือเลือกอาวุธนะครับต้องซื้อจากร้านนี้เท่านั้นนะเค้กมายังไงถ้าเลือกจากร้านนี้เท่านั้นเนี่ยก็ต้องอันนี้เลยครับเป็นโลโก้ร้านนะผมเริ่มถ่ายทำกันเลยดีกว่าครับคือเขาถ่ายวิดีโอมาให้แล้วเราก็เลือกตอนมาตัดลงแค่นั้นแหละไม่ใช่หรอกนี่ไงจิบชานะจิบชานี่ช่วงเวลาชิวๆนะจิบชาเป็นไงนี่ของคุณภาพดีครับแพ็คกล่องนะใช่เหรอวะแล้วก็ถ่ายโลโก้ร้านชื่อร้านอะไรอย่างงี้ได้อยู่ปะนะฟูรินะพอใจไหมยังไงดี It appears that you have more skill than I thought. เป็นไง All the shots had a great composition, and I could really feel a connection to the characters and their minds. งั้นก็หมายความว่า Yeah. Does that mean you agree to be our director? หมายความว่า Did you think I ไม่เอายัง that? After our performance of the Little Oceanid, I've begun to make a name for myself again, you know. In fact, เทพนำไม่กล้ารับรางวัล several troops ใช่เหรอตอนจบอะนะ ผมพอเดาได้นะว่าแบบว่ายังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว The scripts were all pretty boring and didn't pique my interest. If others were to find out I agreed รับรางวัลชื่อตัวเองมันก็แปลกๆเนาะจริงแล้วอะ ใช่ไหม then well. Hey, but didn't we have a deal? What else do we need to do to convince you, Farina? Well. ค่าตอบแทนเท่าไหร่ เดี๋ยว Huh? You know how much you're willing to pay me to be the director? The pay is also an important อันนี้ factor คือช็อต for เหรอ me to consider, you know. Well, I can offer you this much. ได้เท่านี้ มีแค่นี้ That's all? If Nervilat were to hear of this, he could charge you with underpaying your labor. คืออย่างเงี้ย But our crew is in a tight financial spot at the moment. ไม่มีตังค์แล้ว I see. Well, even though it's highly unlikely now that I'll join your crew,
there's still something I'd like to ask. Exactly what film are you planning to make? Oh, our script is an adaptation of The Two Musketeers. สองทหารเสือ Wait, you mean the suspense thriller novel that was a number เอา one เพิ่งอ่านมาปะเนี่ย bestseller? Oh, so Farina's read it too. เออ Of course I read it. I've always had a keen interest in artistic works that strike a chord with the populace. อ๋อเขาอยู่ต่อหน้าประชาชนอีก2 คน It นะ all ก็ต้อง makes sense now. ต้องวางมาดนิดนึงใช่ไหม You must have used most of the budget to pay for the copyright. Not really. The novel's author transferred the copyright to me practically for free when Ow. she heard that I Hey, wanted to fee make lewa. a film adaptation of the story. The lack of budget is due to another issue. อืม He probably just wants to get his name out there. So, Mora isn't the most important thing to him right now. อืม It คือไงก็ reminds ขายได้ me อยู่ of แล้ว a เนาะ delivery courier who wears one of my designs while traveling all across Teyvat. I didn't charge her much for the outfit either. The exposure she provides for my brand is well worth it. เหมือนโดน เหมือนโดนด่าทางอ้อมเลย Farina? เออ Well, it's เหมือนโดนเหน็บ เออ The ไม่เชิงด่าหรอก pacing of the story is good, but the character relationships could use some work. When I was reading before, I always felt like some things were left on a rather unsatisfactory note. I have high standards, you know. Ahem, Mr. Xavier, if, hypothetically speaking, I agree to be the director, how much แก้ไขบท freedom เหรอ would I have in terms of script มัน revision ต้องดูว่าคนที่เขาให้ลิขสิทธิ์ and มา creative เขาให้ขนาดไหน interpretation? อะดิ Oh! อันนี้คือไม่ใช่ Netflix adaptation นะ Freedom is บูรินะ unique. adaptation I wouldn't dare doubt the tastes of Fontaine's greatest star. เออ Good. Then I'm free to alter the script as I see fit. อืม Absolutely, no problem. เออ All right. It seems that your crew really can't go on without my care and direction. So, you agree? Yes, I agree. Although the pay is well below what someone of my caliber deserves, a great script calls for a great director. อืม I must Fiori let นี่ก็ a เก่งดีเนาะ perfectly good story be ruined due to lack of funds. If you have fine cheese and bread, you wouldn't just let it sit on the counter and get moldy just เป็น because คำเปรียบ you เปรย like an ที่ oven, right? ดูเป็นฝรั่งเศสดีเนาะ Oh, Hydro Archon above! I'm not dreaming, am I? Somebody pinch me. There's no more Hydro Archon, you know. And it's still a little early to celebrate. There's a lot that goes into shooting a film. อืม Although the trickiest tasks of finalizing the script and casting the actors have already been taken care of, we'll still need to reserve filming locations. อ๋อสถานที่ Not ถ่าย to ท say set up ำ lighting แล้วก็พวก and อุปกรณ์ props. จากแสงอะไรพวกนี้เนาะ เออ And by ป๊อป the อะไร way, พวกนี้ด้วย since we'll be filming The Two Musketeers, we'll need to find an action choreographer. Ideally, a professional who has actual experience with muskets. Yes, I've thought about this as well. I was hoping that you might know someone who could handle the job. อืม Me? If this was before, I could have simply asked Florand. But it's already been some time since I last talked to her. ว่าเป็นตัวละครใหม่ใช่ไหม Navia can also use firearms, but unfortunately, her นาเวีย style is ช็อต quite กันกับ different ปืน from ใหญ่ the เนี่ย โอ้โห characters บึ้ม in บั้ the มมาก story. ไม่ใช่แบบเป็นพวก Could แบบ we มัส ask เก็ต the อะไรแบบนั้น Special นะ Security and Surveillance เอ Patrol? อ Oh, you mean the Special Patrol's musketeers? Yes, that's right. They work with muskets every day. I can't think of anyone more qualified than them. They would be under Nervilette's jurisdiction. Unfortunately, I ก็ไปคุยกับนูเวเลต don't สิ have any connection with them at all. อะไรอ่ะ So, in the end, we อ๋อ still เขาไม่อยากไป have ขอ to ร้อง start เท่าไหร่ by talking to Nervilette. No need to go to all that trouble. I know their Captain Chevres. นี่ไง Oh, you do? Wait, Chiari, how do you know เขาเป็นหัวหน้าหน่วยปืนคาบศิลาเหรอ musketeers? No particular reason. Running a business means dealing with some trouble from time to time, and she's helped me out on a few occasions. อืม In return, I've helped her handle a few situations in which the Special Patrol couldn't get involved directly.
So we've gotten to know each other over time. So you're saying there's been times when the Special Patrol needed a fashion designer to handle a situation? Your work is becoming more and more mysterious. It'd be best to keep it that way. Anyway, enough about that. What do you all think about asking the captain to be our musket action choreographer? She sounds professional enough. She is a captain after all. I have no objections. But I imagine the Special Security and Surveillance Patrol must be busy with their duties. Do you think she'd really have time to help with shooting a film? And then there's the issue of pay. Well, it just so happens that she's also not the kind of person that's just after Mora. As for whether she has time, I'll have to go and ask her first. Okay. Then I'll leave that to you. Macaroni's on sale today, so I've got. ไปซื้อมาโกโรนี You can just tell me how things went when we discuss tomorrow's plan. No แสดงว่าเดี๋ยวต้องรอเวลาครับ Having Farina join feels like a big boost to our team. Of course. Just wait until the day of our premiere. You'll witness the true power of my name in these lands. You'll be so glad I agreed to help. I can guarantee that even the standing tickets will be sold out. I'll be sure to ask some people I know to see if they'd be willing to act as extras. เอาเลยไปหาเอ็กซ์ตร้ามาได้เลย Looks like you're finally getting more comfortable with your own reputation now. I didn't ask for the clapper loader commentary, Paimon. Then let's get going. I happen to know where Chevrolet is today. โอเค By the way, I'm curious. If my pay is so low, then what about our two เขาไม่เอาอะดิ actors? สองคนนั้นอะ Didn't they travel here all the way from Inazuma? สองคนนั้นเขารวยอะดิ They told us that they see the trip as part of a cultural exchange, so they didn't ask for any pay. อืม What? So is every person into that who doesn't want money gathered here to shoot this film? Don't tell me Chiori isn't being paid either. I already knew Xavier from before, and he's also agreed to give my brand some อั good นนี้ exposure. โฆษณาครับ ไม่เอา It seems ไม่ the เอาตังค์เดา god โฆษณา has really smiled upon you, Xavier. And that certainly doesn't include me, mind you. อืม เราไปหา จริงๆเมื่อกี้เห็นอยู่ใช่ไหมตอนแรกเลยอะที่เราคุยกับซาเวียตอนแรกอะเห็นอยู่เดินอยู่นิดนึงอะยังอยู่ที่เดิมปะเนี่ย เหมือนจะอยู่นะใช่ไหมนี่ไงยังดู หาหนังสืออ่านอยู่แน่เลยใช่ปะเนี่ย All right, this is เนี่ย the place. ยืนอยู่เนี่ยครับ But where's the captain? There's hardly anyone around here. อ้าวนั่นไงเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ She's over there. The one with an eye patch reading in front of the newsstand. Oh, her! Paimon could tell there was something different about her. She seems kinda intimidating. Please wait here for a moment. I'll go fetch her. She's working now, so you might not want to get in her way. Working? But isn't she just standing there and reading a novel? Just trust me. Oh, alright, let's see what happens then. Chiori sure is a mysterious person. She claims just to be a fashion designer, but she knows all these powerful people. The court of Fontaine isn't particularly tolerant of visitors from overseas, so it isn't easy for a foreigner to promote their brand here. Even more so in the competitive world of fashion. แมลงปอทอด Even a local ฮะ like me just เดี๋ยวทำไมมันมาเรื่องแมลงปอทอดได้ face all kinds of challenges. แต่10 โล So นี้ I ต้อง can ทองแล้ว only เหลือ imagine 5 what โล Chiori has been through to get where she is today. นาเวียเหรอครับ But having more connections has definitely worked in her favor. Reading on the job? เฮ้ย Detective novel. โอ้โห One main character? เขาทักทายกันอย่างนี้เหรอ Multiple. Branching storylines. I see. How's the plot coming along? One of ใส่ the main characters is about to make a ยิง choice ปื that น will เสียงมัน affect ดัง the อะเนาะ rest ฉัน of ใส่ his เครื่องป้องกัน life. หูปะ I'd wager he's going to make the wrong choice. Any way to speed things up? There's something I need your help with. พู You ดกัน know ตร that งๆนี้ doesn't เลยเหรอ depend on me. It all comes down to what the character chooses. Which is exactly why I'm here to help.
อ้าวเดี๋ยวใครขอเข้าโลมา All right. It appears he made the wrong choice in the end. คือยังไงเนี่ยอ๋อหมอหมายถึงไอ้หมอเนี่ยนะ What's going on? Hand over whatever you're holding. Oh, it's just a book. I didn't buy anything else. คนน่าจะตก Then ใจ I'm กัน sure มาก you อะ wouldn't mind letting me have a look. Excuse me, officer. I don't mind you standing around here, not purchasing anything, but I'd prefer if you didn't disturb my customers. It's bad for business, you know? Don't give me that act. You won't be able to get off so easily either. I am Chevras, captain of Fontaine's Special Security and Surveillance Patrol. I will say this one last time. เป็นใครก็ตก Hand ใจ over อะ whatever you're holding at once. And before you do anything unwise, let me remind you that I'll have you on the ground before you can even think about making a run for it. All right. I'll give it to you. But please let me say something first. If there's any contraband in that เออ book, then the โลก shopkeeper โล here กกันใหญ่ slipped it in. I don't have anything to do with this. Why, you trying to leave me on the hook, huh? You were the one who said you wanted it. เออ Save ทำเขา for the ทะเลาะกันเฉยเลย interrogation room. Take them away, Letelier. อะไรอะ What's going on here? เดี๋ยว One second you're reading a book and the next you're escorting people away. And who are... Oh! เฮ้ย Aren't you the รู้จักเรา traveler ด้วย who's been all over the papers recently? Chiori, I'm assuming what you wanted to ask me about has to do with them, right? Maybe ก็ I สรุป can มัน let คือ you in เกิดอะไร on ขึ้น what's วะ happening then. มันมีปัญหาอะไรจริงๆเหรอ Now หรือว่า that แค่ Vashon has been brought to justice, no new shipments of synth will be made and distributed to sellers. The Fontaine guards have been busy collecting the remaining synths still circulating on the market. Thanks to a tip from our reliable source here, this should be the very last batch. Oh, so you were pretending to read a book in order to catch the bad guys. เออ ผมนึกว่าเขาพูดเล่นตอนแรกอะ To introduce ourselves. งงเลย Paimon is Paimon. น่าจะฉี่ๆเอาไม่มีการันตีเหรอครับคุณบ็อกซ์เกม Xavier. ผมเพิ่งเห็น Hey, I'm Chevras. You probably already heard me introduce myself, so I won't bother repeating it. แล้วทำไมไม่จับตรงๆไปเลยอะ Yeah. Why didn't you make a move as soon as you had the chance? อ๋อเอาคามือ You worried that my intel wasn't accurate? No, I wanted to see if the shopkeeper would turn himself in first. All he had to do was come up to me and say that he didn't know where the synth had come from. If he did that, Oh, then I เกี่ยว wouldn't กับ have ซิ had น to ด้วยเหรอ press charges on him. ตอนแรกผมนึก He ว่า had the whole day to turn the synth over ไม่ to น่าซะอีก Chevras. นึกว่าเขาทำเล่นๆเมื่อกี้ The moment I ไม่ came ใช่ up นี่หว่า and blocked Chevras' line of sight, he took the opportunity to sell it off. Yep, he made the wrong choice, even though the right choice was right there in front of him. But you knew they wouldn't make the right choice. Yeah, I knew. I was just hoping I'd be wrong for once. Enough about that, though. What did you want to ask me about? มาเป็นนักแสดงหน่อยได้ไหมครับ You see, it's like this. เรื่องมีอยู่ว่าด้วยนะ คือเรื่องเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตัดภาพเนี่ยตัดภาพ The Two Musketeers. You certainly have a good eye for a story. So what do you need me to do? Just be the action choreographer for the actors? Yes, that's right. I want to make sure we get all the details right. I want the actor's posture and understanding of firearms to be as realistic as possible. However, I'm afraid this work will require a bit of your time, since you'll have to be present whenever we're filming. Also, as for the pay... No need to say any more. I'll join. เอ้ย ง่ายจังวะ Just like that. หลุดมา3 ตู้แล้วตู้นี้ขอ โอ้โห แต่ทำไมผมก็เนี่ยผมเปิดนาเวตอนได้ C2 แล้วนะ แต่ว่าแบบผมลืมโพสลงไปใช่ไหมแต่ว่าแบบ หลุดทุกตู้เลยนะ หลุดเลททุกครั้งเลยนะ Saying is, Really? You're willing to help us with our humble film project? Sure, it's no big deal. As I said, we've wrapped up our investigation here, so I don't have any other tasks on my งาน plate เสร็จ for แล้ว the ด้วย moment. โอ้ Besides, ตอบรับง่ายดี I เนาะ personally really like this novel. I even have the collector's edition at home. Stories where justice prevails over evil never get old for me. Then we've got a deal? Yes, I'll see you on set tomorrow.
Oh my, I can hardly believe it. I should tell Lady Farina immediately. Oh, and I must tell the prop manager and lighting technician to get everything ready. We start filming tomorrow. Calm down, Xavier. The film is going to take more than just a day. เขาดู to ตื่นเต้น finish. มากเลยอะดีละ Still, I should also อยากได้ head ฟูรินะ back now. รอรีรันดิ Preparing the actors' มัน costumes กลับมา and เล่นไม่ทัน makeup. นี่ใช่ไหมเขากล้า Guess that's it for today then. Traveler, Paimon, please stay for a moment. I have something to tell you. นะคุยอะไรอ่ะ Then I'll take Xavier back. Poor thing. เดี๋ยว He's so excited เดิน that he can't even ตื่น walk เต้นมากจน straight เดินไม่ถูก anymore. เออ I don't want to spend our first day fishing our producer out of the fountain. โอเคครับงั้นเจอกันพรุ่งนี้ฮะ Yep, see you tomorrow. ไหน แล้วเขาจะคุยอะไรกับเรานะ Take it easy. มาคุยตรงนี้ด้วยเหรอ So what did you want to tell us, อยู่เรา Shepard? เติมยาก เติมได้แต่เสียงโดนรีฟัน Have you read The Two Musketeers? ก็คือมันไม่มีช่องทางเติมของ Official ใช่ไหมคือแค่รู้เนื้อเรื่องอะครับ The story is about aไม่ได้ดู pair นิ of ยายมาก children born into the household of a baron and their struggle to survive together and take revenge for their mother. อ่าฮะ They were raised at the baron's estate where their mother worked as a maid. The two were จะ illegitimate เลิกสตรีม children that the baron had อ่ะ with หมาย the ถึงเลิ maid, ก so they เลิ were ก never สตรีม treated อะไรวะ well by anyone. One day, upon returning home, they found their mother had been murdered and left dead on the floor. It was quite evident that the culprits were the other members of the baron's household, who never had any kind words to say to them. However, the baron was able to exert his influence and keep the whole thing under wraps. The mother's death was eventually deemed as a suicide, and there was no chance of bringing her murderers to justice. The two siblings decided to flee and someday avenge their mother. Many years later, members of the baron's family suddenly started turning up dead one after the other, all killed by gunshot. A rainbow rose was found on each of the victims' bodies, being the flower that the kid's mother liked best. The baron believed that the mother's soul had come to take vengeance on him, อะไร so he คือจะ lived เลิก in สตรีม fear อะงง each day. But it was actually those two siblings who had fled all those years ago. They relied on each other to survive and trained day and night, eventually becoming adept musketeers. They used all of their abilities to collect evidence and clues before executing their plan and exacting revenge on the baron. Their actions let the truth behind their mother's death be known to all. That's quite an exhilarating story. อืม Yep, the baron got what he deserved for his evil deeds, and justice was able to prevail. It was just the kind of story I enjoy. Oh, so is that why you were so willing to join our crew, Chevrolet? อืม You could say it was one of the reasons. อ้าวมีเหตุผลอื่นอีกเหรอ There were other reasons too? I've read the reports about you. Whether it was at the trials or when you lent your Ugh. hand to resolve our nation's crisis, น่าจะได้ยิน you've เรื่องเรา shown มาเยอะ that you've got a strong sense of justice, as well as a great mind for deductions. เดี๋ยวนะ มีคดีให้เราจัดการเหรอ You're as sharp as I expected. โอ้โห It seems you've experienced many similar situations before. There's been a recent murder case involving muskets. อ่า The perpetrator's methods appear to be very similar to what is described in the novel. ล่อ Huh? Really? เอ๊ะแปลก Paimon didn't see anything about that in today's papers. ๆเออ The Marechaussee Phantom hasn't yet released any information to the public because the investigation is currently ยั at ง a เปิดเผยข้อมูลไม่ standstill. ได้ครับ เดี๋ยวคนร้ายรู้ตัวครับ มีผลกับการอะไรนะสืบคดีอย่างเงี้ย Murder involving firearms? But not that many people use those in Fontaine, right? คนในหน่วยปะเนี่ย Impossible. We perform a routine inspection of our Oh, firearmsไม่ใช่ and ammo reserves every day. If one of the weapons had been fired, it would stick out like a sore thumb. เออ Besides, เช็คได้ I ใช่ไหม trust ว่า the ถูกยิง members หรือ of เปล่า my platoon. However, well, that's all I can disclose about the case today. โอเค ไม่เป็นไรครับ What do you mean? I hope you all can go back and get some shut-eye. You can decide tomorrow whether or not you'd like to join the investigation with me. ไปตรวจ I'm aware this might not ลง be พื้น the ที่ ideal time to add more to your plate, but the more capable people we have, the better the chances that justice will prevail. อืม Carrying out investigations isn't actually supposed to be our responsibility. Our job is to apprehend the perpetrators. Finding them is really up to the Marechaussee Phantom. You could say I'm taking part in the investigation out of personal interest.
I don't want people to see muskets in a negative way, and also, I'm concerned about the similarity between the crimes and the story. You mean they might be connected somehow? I suspect so. Just to make myself clear, this is not an order, nor is it a deal of any kind. It's a request, nothing more. If you two have any interest in the case after we finish filming tomorrow and are willing to assist me, then I would be มี most เวลาแหละเนาะ grateful. What do you think, traveler? ออกไปซื้อของกินแป๊บโอเคครับตามสบายครับผมแต่ว่าขอคิดดูก่อนเราดึงเชิงก่อน Everyone's getting a little tired too. We've really been hustling all แหม day. ต้องดึงเชิงไว้ก่อน You'd better head back and get some rest. It's good to keep a calm mind, especially when you're about to make an important decision. Otherwise, when the moment comes, you might end up like that shopkeeper and not even realize that the right choice is right there in front of you. จบฉากแรกไปแล้วนะครับมันมีทั้งหมด3ปะใช่ไหมเดี๋ยวนะทำไมมันมี5เลยเหรอใช่วะเนี่ยสงสัยจะเยอะว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าน้ำก่อนเดี๋ยวมาครับ โอเคมาละพาร์ท2ใช่ไหมว่ะอุ้ยเป็นเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนเป็นอันแรกเลยปะที่แบบว่ามันมีมากกว่า3พาร์ทเนี่ยปกติเวลาเนื้อเรื่องอีเวนต์แบบนี้มันจะมีแค่3พาร์ทปะIt's finally time to meet up with everyone. ไปโรงแรมนะครับ I dreamt of making the film last night. แสดงว่าผมว่ามันเปิดรายวันเลยปะอีเวนต์เนื้อเรื่องของเนี่ยเปิดแบบทุกวันเลยIf ตั้งแต่วันอะไร Mama remembers right, we're พฤ meeting หัส at ศุกร์เสาร์อาทิตย์ Hotel de พฤ Bois. หัสศุก Let's ร์ get เสาร์ going. อาทิตย์มั้งไม่รู้อ้าว Ayaka, Yoimiya, you're already here. Good morning. Xavier said yesterday afternoon went well. Yeah, and how about you, Ayaka? What were you up to ไปเที่ยว yesterday? ที่ไหนมา After we split up, Ayato went to see ไป Yudet's เจอ new นูเวเลต village at the เนาะ Palais Marmonia. I was originally thinking of going with him, but he said he could manage it himself. He told me to go see the sights around Fontaine and to enjoy the local culture. So I rode the aqua bus with Yoimiya and visited the opera house on Aranias Island. Yeah, you wouldn't believe what we saw there! 2 mechanical puppets that were dancing together! You've already seen them, right?
Yeah, those two. Amazing, aren't they? We sat and watched for quite a while. It was mesmerizing. Like we could keep watching them forever. Oh, it was the same for us the first time we saw them too. Afterwards, we went swimming at the beach. Well, diving to be exact. It was the first time I ever breathed underwater. I held Ayaka's hand and we counted down together. 3, 2, 1, and then splash! We were beneath the waves. At first, I didn't dare to open my mouth. But once I couldn't hold my breath any longer, I decided to take a big breath in. อันนี้คือลองไปว่ายน้ำ It ฮะ wasn't as salty as I imagined. It เออ didn't really taste like anything at all. Before I knew it, I was breathing like normal down there. It was an คือขึ้นมาก็ไม่ amazing เปียกด้วยนะ feeling. Ayaka said I was too nervous and needed to loosen my grip. She got used to everything way faster than I did. อืม I knew that the traveler could do it, so I had no doubt we could do it too. That helped me feel at ease as soon as we dove in. The underwater world in Fontaine truly is beautiful. I love seeing the romaritime flowers blossoming underwater, like little candles lighting up the streets at night. Yeah, and there were so many creatures that we've never seen in Inazuma. Like those fish that shimmer like a sword blade. Whoosh! Oh, and those big fish that call when they see people. อุ้ง Oh, you mean hunters Uh. and blubber beasts. ไออะไรนะกระเบนกับ I just Blubber love the beast. name Blubber Beast. Just wait till Pops and the others hear about this. They Mm, probably mm, won't believe a word I say. เออ แมวน้ำของเรา แมวน้ำปล่อยฟองอากาศ Yoimiya was down there for quite a while. It was dark before we finally โอ้ rode the ว่าย aqua ซะ bus นาน back เลย to นะ the city. I figured she'd want to sleep in today. Yeah, even I was worried that I wouldn't be able to get up. I still felt like I was drifting in the waves when I went to sleep last night. But as soon as I woke up today, I remembered that we'd all be shooting a film together, and I was ready to go. Speaking of the film, where's everybody else? นั่นสินัดกันแล้วไม่ My ใช่เหรอ brother and Xavier were speaking to the อ๋อคุย restaurant อยู่ข้าง owner นอก about using the place as a filming location. มันจะใช่ร้าน They นี่ should เหรอ be here soon. ร้านไหน As for the เจ้าของ others, ร้านไหนวะ คนอื่น We're here. เนี่ยชิโอริมาแล้ว นี่ก็มาด้วย Please excuse my tardiness. I just finished the Special Patrol's 6-mile morning jog. Wait, 6 miles? สุรินาเพิ่งตื่น I'm so tired. I heard you all chatting, so I decided to come down. I sure could use some of that endless energy everyone else has. Good morning, everyone. อืม Morning. Can someone fetch me a นม cup of เยอะๆน้ำตาล coffee? น้อย More milk, hold the sugar. Sure, I'd be happy to do that for you. No, you can't go anywhere. Please, have a seat over here so I can get started on your makeup. ๆ เออ The last thing I want is coffee stains on my costumes. I can get the coffee. It's the perfect job for an assistant. อันนี้ไม่ใช่ผู้ช่วยอย่างเดียวแล้ว โยมิยะไม่น่าจะผู้ช่วยครับ น่าจะเบครับอันนี้ Has so much energy. Seriously, what's her secret? ลองคุยด้วยสักวันสองวันดูดิ เออ You sure look exhausted, Farina. It's because you're not used to Farina waking up so ตื่นสาย early, huh? Of course not. I spent the whole night reading the novel from อ่าน cover อีก to แล้ว cover, marking sections that either need to be omitted or adapted. Wow, Paimon didn't expect you to be so thorough. อืม Well, I was the biggest star in all of Fontaine after all. ต้องกลับไปอ่าน It เรื่อง takes เดิม more than แต่ just ว่า a อ่าน pretty ซ้ำ face เพื่อ to จะได้ earn เข้า a ถึงบท reputation like that. แล้วรู้ว่าจะทำบทลง I ไป know ยังไง how ใช่ to ไหม get serious when the situation calls for it. ทำกันบ้าน I มาดี went all out when I was acting as an Archon, so why wouldn't I do the same for my own life? Here's your coffee, Director Farina. แล้วทำไมมันกล้องมันมาอย่างงี้วะ กล้องมา first person เฉยเลย งง เนี่ยเหรอ Oh, thank you. The sound of being called director
And the aroma of ร้อนๆเลย coffee feels almost as refreshing as hearing the อัน birds นี้ก็คือ chirping ดม in อย่าง the เดียว morning. ดมกลิ่นอย่างเดียวไม่กินครับ It seems everyone has managed Ui, to มากันหมด arrive แล้ว on time. 2 คนคือใครนะ2 คนนั้นอ่ะ We've reached an agreement with the restaurant owner. We are free to use the second floor to shoot our film. อ๋อชั้น2ใช้ได้ Really? That's great! He is แต่อย่าง really นี้มันก็ไม่ได้ looking ใช้ forward แค่ to ที่ our เดียวหรือเปล่า film วะ and hopes that providing his restaurant as a filming location will attract more customers. อ๋อ Well then, Mr. Xavier, I'll leave the rest นี่ก็ to เหมือน you. เป็นการโฆษณาไปในตัวด้วย Okay, นะครับ thanks. First, I'd like to introduce our new members. 2 คนนี้คือใครครับ This is our prop manager. คนทำ Naomi. prop She'll be in charge of all the film's props and items. แล้วคนเนี้ย This is Bono, our อ๋อ lighting คนจัดแสง technician. He'll be in charge of lighting อ่า and illumination to set up เอาว่ะ the อย่างนี้ scene's ทีมงานครบแล้วดิ atmosphere. เหลือแค่นักแสดงอะไรนะ Feels like we have some real Extra professionals นะ joining the crew now. เออ First of all, please allow me to first express my sincerest gratitude to everyone in the crew. When my investor informed me yesterday that he wouldn't be able to provide the funds, I really thought that this was the nail in the เฮ้ย coffin มันมี for ทาง this ออกตั้งเย film. อะแยะโอ้โห I had no idea that I'd find เขา so ไม่รู้หรอว่า many people willing to help me on ไอ้ such short notice. ครอบครัวคามิซาโตะรวยขนาดไหนวะ Thank เอ you อ all from the bottom of my heart. No need to be so cordial, Mr. Xavier. We're all honored to be a part of this. Your works made a profound impression on me when I saw them back in Inazuma. อืม I am sure that someday, this film will be remembered as a prime example of cultural exchange between Fontaine and Inazuma. Yes, the story is the reason I agreed to join. I can't bear to ทำไม even ตัวอักษรมัน imagine ต what ก this วะ film would look like ตอน without เด็กมัน the ตกมาตัวหนึ่ง very นี่ best เออ director. Anyway, I would like to make a promise to everyone that as the producer of this film, I'll do whatever I can to ensure that เรา everything จะได้ goes เห็นหนัง as ไหมอะ smoothly as ขนาด possible. คราวที่แล้วตอน This is not just เนื้อเรื่อง my ฟูริ film. นะก็คือไม่ได้เห็น It ทั้ง also เรื่องนะได้เห็น embodies นิด the เดียวแถม thoughts เห็น and แบบเป็น feelings of every person here, เป็นภาพ as วาด well ด้วย as ใช่ไหม the เออ endless effort we are about to pour into it. So, without further ado, the Two Musketeers will officially begin filming now. อืมปรบมือเปิดงานกล่าว You เปิด may งาน take it from here, Director Farina. โอเค ฉากแรกเอาไงดีครับ All right, listen up, everyone. อ่าฮะ ยืนล้อม อ้าว The first scene takes ฉาก place แรก when the two young musketeers are living at the Baron's home, still unaware ต้อง of เป็นตอน all เด็ก that เหรอ is about to happen to them. We'll need props and lighting to set the scene. อ๋อนี่ไง Our lead extra อยู่แล้วเนี่ย actors can go get their makeup done, เนี่ย and 2 คนนี้ปะ extras, please take this time to go over your หรือเราก็ต้องเป็นเอ็ก positions. ซ์ตร้าด้วยในบางครั้งหรือเปล่าไม่หรอกมั้ง Seems Farina's really kicking things into gear as the director. เพราะประสบการณ์เขาเยอะ Is กี่ปี everyone นะเออ clear? I don't want anyone traipsing around the set like umbrella finches. All right. ของจริง cameras คน will น่าจะ start ต้องเยอะกว่านี้ rolling สักหน่อยเนาะ as soon as the set is อีกสัก ready. 10-20 คนอะไรเงี้ยแต่แบบ Let's make a film that'll make เขา some คงทำไปแค่นี้ serious ครับ waves in ให้เราจินตนาการ Fontaine. เพิ่มเอาเอง Not the kind of waves that drown people. I mean the good kind of waves. ฝังใจอะเดี๋ยวนี้ Seems like she's still a bit traumatized by that. เออฝังใจเลยนี้ Anyway, let's go see if there's anything we can do to help. มาฉายที่ 2 ครับ เปิดแล้วฮะทีนี้คนอื่นเขาจัดแจงอะไรกันโอเคไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามโยมิยาไม่น่ามีอะไรช่วยมั้ง How about here? เนี่ยวางของ A little more to the left. ขยับไปทางซ้าย Got it. ระวังทางซ้าย Hey, Yoimiya, do you need a hand? No, I'm fine. You know, doing the lighting is kind of like designing a fireworks show. It's interesting to imagine what kind of atmosphere the lights will create. I heard that the Traveler will be operating the camera and Paimon will be the clapper loader, right? Those roles are just perfect for the two of you. Really? Is that because it'll be easy for Paimon to hold the clapperboard while flying? Well, sure. ไพมอนบินอยู่สับเสลดง่ายใช่เหรอวะ Exactly what I meant. I just think that after all your journeys together, you two must have developed a super close bond and just naturally know how to work with each other. If I'm not mistaken, the director will want the cameras rolling as soon as the clapperboard goes clack. ไม่ใช่ดิคือมันถ่ายไปเรื่อยๆดิเออสับเสลดมันแค่เหมือนเอาไว้แบบ It's ตัดต่อ amazing ใช่ไหม to เออ imagine in filmmaking.
Yumiya, we need lights over there too. Oh, on it! อืม I've got to get back to work. Chat with you later. Oh, it's exciting to see so many people working together to bring the film to life. ผมอยากเห็นเหมือนกันนะว่าแบบเราจะถ่ายทำเยอะอะไรขนาดไหนแล้วแบบมันจะออกเป็นยังไงอ่ะน่าสนใจดี แต่อย่าไม่อยากหวังเยอะ We เอ do อ have a super close bond, don't we? เออ Paimon's really happy to hear that. โอเคดูซิว่ามีใครต้องช่วยอะไรอันนี้แต่งหน้าเหรอครับ Ayaka has mentioned you to me before. She said that you two were great friends when you were kids. อ๋อเหรอสองคนนี้สนิทกันเหรอเนี่ย I'm thinking about how to do your eyeshadow. เออ Ah, yes. To help me really look the อ๋อ part. อายาโตะเป็นอันนี้ปะ To เป็น achieve บารอน a เหรอ more ใช่ปะ young and naive look for this scene. Are you saying the wrinkles around my eyes are too deep? เออ You just have too much of a calculating look อ๋อ in your eyes. ดูฉลาดลึกไป เจ้าเล่ห์ So อะดิ don't mince นะ your words. It seems you really haven't changed much. Quiet. เอออ่าเนี่ยเราถ่ายทำเต็มตัวถ่ายทำได้เลยเนาะ So, this is a real musket? อ่า No, it's just a prop weapon. อันนี้คือ Not แค่พร็อพ bad. เฉยๆจะ Have ยิ you งจริง seen ไม่ a ได้ real musket before? Only in books and newspapers. I made this one based on the relative shape and proportions I saw in reference images. อืม When we're filming, some special gunpowder will be applied around the muzzle, which will help create the flash and smoke effects of a real อ่า gun being แต่ fired. จริงๆเขาจะใช้พวก Which ปืน means นั่นปะ it'll be ปืน up เขา to เรียกว่าอะไร the วะ actors to portray the ปืน recoil. ปืนแบงก์เหรอใช่ไหม That's แบงก์กัน right. ปะที่แบบว่า The sound effects for มัน gunshots จะได้มี will แบบ also มี be เอฟเฟกต์ added มัน in มี post-production. ยิงออกมาแล้วมีเสียงออกมา Thank you, Garnet. แต่ว่าไม่มี I มันไม่ think มี I ลูก know อะ where to start now. มันเป็น However, the musket's กระ gears สุน and แบบที่ firing ไม่มี pin ตะ can กั่ว still use some เอ work. อ Adding some wear on the metallic components will make them appear more realistic. Also, be sure to rub the muskets with some oil each time before we start shooting. That'll give the impression that the firearms have been well อันนี้ maintained. ผู้เชี่ยวชาญ Good point. ผู้เชี่ยวชาญ เออ You seem to know a lot, Miss Chevres. I assume you use these types of firearms on a regular basis? Yes, I perform routine maintenance on my weapons every day. Just like เออ we เนาะ as เพราะ people need to eat เป็ and นคน sleep, ใช้อย่างเงี้ยครับ muskets need to be มันก็ต้อง cleaned and maintained. รักษาไว้ตลอด I ใช่ไหม also เออ perform similar care for my sword every day, and familiarize myself with its shape and weight, to the point where it feels like a natural extension of my body. Yes, this way, our weapons will never betray us in the heat of battle. Yes, well said. It seems we have the same philosophy on this topic. Oh, sounds like they found a common interest to talk about. Though these props differ from the muskets I use, I can still give you some pointers. Good. I look forward to your instruction. First and foremost, never point the weapon at anyone, regardless of whether it's a real or prop weapon or whether you're โอเค holding it or it's on the table. มีอันนี้ด้วย This holds อะไร for นะ any กฎการ time ใช้ when ค you're รับ not เอ actively อ engaging an enemy. แล้วก็ห้ามเอานิ้วเข้ากงไกปืนใช่ไหม When aiming the musket, extend your arm so that it's level with your shoulder, and use your eye to look down the weapon's sights. Like this? Not bad. Now, try saying your lines. This is the end of the road for you. Good. Now turn your body a little. That way, you'll give your enemy less of a target to work with. And relax your shoulders. Here, allow me to demonstrate. This is the end of the road for you. Huh. Excuse me, Miss Chiori. Director Farina, there's something I wish to discuss with you. Oh? What is it? Like this? นี่ซ้อมกันไปครับ Yes, much better. What do you think? I do see เกิดอะไรขึ้นวะ point. But เขาปรึกษาอะไรกัน are นี่ you sure you wish to do this? I believe it would be most fitting. Well, if you insist. All right, I understand. Miss Ayaka, Miss Chevres, could the two of you please come over here? เหมือนจะปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าครับ Hang on, are we gonna start filming now? Let's go see. อืม What is it? I have a
question for you, Miss Chevres. Would you be willing to play the role of a musketeer? What? ทำไม To อ่ะ clarify, I would like to turn over my role to Miss Chevres. เปลี่ยนสลับ But ตำแหน่งกันเหรอ Don't worry, Ayaka. I actually view this as a good thing. I was becoming troubled trying to set aside some time to speak to the staff at the Palais Mermonia. I would like to have some conversations about the cultural exchange between our two countries, and I've heard that the bureaucratic process here can get rather complicated. Now I will be able to focus on my work. Besides, you also know that I'm not really one for public performances. Are you really sure? From a director's point of view, I also felt like the relationship between the two musketeers in the original story could be improved. The older brother in the story plays the lead role with his overbearing character, but this causes his character to overshadow that of his sister, and the theme of the two supporting and relying on each other isn't conveyed very อ๋อ well. คือจริงๆสองคนนี้คือ If we were to change the siblings เป็ to น two sisters of a เรียกว่าไง similar ก็คือ age, เป็นตัวละครหลักก็คือเป็น then ไอ้นี่ that เลยเป็น aspect สอง of the คนนั้น story เลย might ใช่ไหม come สอง through more clearly. ไอ้สองทหารเสืออะไรนั่นใช่ไหม Also, I've seen แต่ว่า you ตอนนี้จะ inspecting เปลี่ยน my ใหม่ aircraft. คือจะให้เชฟ That ร้อยเป็น cold and dignified personality is เป็น exactly what we need แทน for แล้วก็ the อายากะ musketeer. อายาโตะไปทำอย่างอื่น Of course, even with all these insights, the decision should still be made by Miss Chevres. เอาไหม Chevres mentioned that she really likes the story, right? Paimon bets that she'll take the role. สะดวกไหมเนี่ยมี All งาน right, เยอะเปล่า I'll take the role. เอ้ย เอาว่ะ Good. It's decided then. I'll get started on making edits to the script. เปลี่ยนสคริปต์ We'll ครับ also need to make some immediate adjustments to the lighting, props, and costumes. I have a feeling that our adaptation will be even better than the original story. You're doing a great favor for me, Miss Chevres. You have my gratitude. Don't mention it. I like this character, so if anything, I should be the one thanking you. Well, since my brother is the one who brought up the idea, I suppose there's no need to worry. Let's go, Miss Chevres. I look forward to working with you. Please, just call me Chevres. Seems like you're really going out of your way to solve the problem I was having with your makeup. Surely you jest, Chiori. I assure you that I was mostly motivated by a desire to spend more time on formal business. Oh, come on. You really think I'd buy that? According to what I've heard from Ayaka, her brother is someone who can juggle 10 different matters at the same time. I'm sure you have other reasons for backing out. Perhaps. Ayaka always said she wanted to go out and see more of the world just like the traveler. But I feel that she needs not only to see other nations, but also to make some different kinds of friends. I think it would be harder for her to make new connections with me constantly by her side. I would like to give her some space. All กลับ right, มาแล้ว come on. Spoil her some more. ยินดีต้อนรับกลับครับ คุณบล็อกเกมครับ It's too bad you're stepping down from the role. Paimon really wanted to see you act as a musketeer. เอ่อ No need to poke fun at me. I'd wager that you also felt that I wasn't the best candidate for the role. ก็ใช่อ่ะนะ It's a little hard for Paimon to imagine you saying those lines. แล้วไปทำอะไรอ่ะ Yes, I've made an appointment to meet some people from the Palais Mermonia. อ่า Now, I will have some more time to prepare. Traveler, get the camera ready. Paimon, get the clapperboard. Actors to your positions. We're about to start shooting the first scene. Go on now. And please take good care of Ayaka. Yep, don't worry. ได้เลย Thank you. I look forward to seeing the film when it's finished. ถอนตัวไปแล้วครับ แล้วนักแสดงมันจะพอไหมเนี่ย All right. Now that we're all here, let me help set the scene for everyone. The first scene takes place when our two main characters are still living at the Baron's estate. They've been ostracized and verbally abused by others in the household, but they still have no idea why. We want to capture how naive and innocent they are despite their pain.
Chevres will be playing the role of the older sister, Tulip, and Ayaka will be the younger sister, Iris. Be sure to get close-ups of the main characters at the right moment. Silence on the set! Lights, camera, action! Let's go! Tulip, Mother's been out for quite a while now. Perhaps she went to pick some flowers on the way home. You know how she loves flowers. Iris, Tulip, I'm home. อ๋อเนี่ยเหรอ Mother, แล้วก็ถ่ายตาทั้งถ่าย you แม่ were สิ out for so long. We were beginning to worry about you. เอ๊ะจะดีเหรอวะ I'm sorry, but I'm back now, safe and sound. Here, I brought your favorite treat, apple turnovers. Mother, what are those bruises on your hand? ถ่ายมุมแคบ Huh? What ไอเห็ด bruises? ใช่ไหมOh, I must have bumped into something while I was working yesterday. อืม But I didn't notice them this morning. Then perhaps they're from when I accidentally tripped when I was out just now. By the way, did you have fun playing at home? เฮ้ย What's the matter, Iris? ถ่ายไอริสแล้วครับ Well, we've realized that no one really wants to play with us. They even took Iris's doll and spat at us. And they even called us names. They said we were... เฮ้ย Shh. แสดงดีเหมือน It's กันนะเนี่ย alright, don't worry. ถ่ายภาพรวมเดี๋ยวถ่ายภาพ Guys, รวมเดี๋ยว listen to me. It doesn't matter what anyone says. นี่ Don't เราเลือกกัน listen ได้เอง to เหรอ them. เนี่ย No one can define you with such พวกนี้น่าจะ words. บ่นไหม You both have ถ่ายซ่อมดิอันเนี้ย wonderful lives ahead โอ้ of ถ่าย you, ไม่ดีเลยอะไรอย่างงี้ปะ just like your names. เอ You อ will both blossom like beautiful flowers. Maybe your time to blossom hasn't quite come yet, but one day, you two will bloom more beautifully than anything else. Don't let the soil you're in now ruin your future beauty. Understand? My dear daughters. And cut! โอเค จบฉากหนึ่งครับ Not bad. The actors' emotions were all on point. Let's keep that take. อ่าฮะ Also, if our clapper loader could avoid shouting at the start of the scene next time. Oh, got it. Great. I was a little worried that my nerves would get the better of me. What about you, Chevres? I felt fine. The lines weren't too difficult at all. Seems like Farina must have adapted the role nicely. อืม You two were great. I couldn't tell it was your first time acting in a film. You should have more confidence. Thank you for your encouragement. Positions, everyone! We'll move on to the next scene after we try a few more camera อ๋อ angles. ลองเปลี่ยนมุมดูครับ This scene is when our อ่ะ two นี่ฉากถัดมาแล้ว characters นะ return home, only to discover their mother has been murdered. Ready? Lights! Camera! Action! Mother, we're back. Mother? What's wrong, Tulip? Iris, stay away! Huh? Why? What's... Mother! โอ้ Mother... She's... There's poison in this cup. เดี๋ยว ดูแค่นี้รู้เลยเหรอวิญญาณพิษอะ I could have sworn I've seen this kind of cup before. Those aristocrats. They didn't even try to cover up their actions. เอาว่ะ อันนี้น้ำตาจริงหรือน้ำตาเทียมเนี่ย Iris, we need to leave this place. Leave? But now that Mother is gone, where can we even go? Anywhere. ไส้อั่วร้อน All I know is that we can't stay in this house. ๆพูดไปแล้วก็รู้สึกหิว ไม่ได้ครับ ไม่ได้ 4 ทุ่มแล้ว Are we just going to let them get away with this?
แค่นี้มีคนตาย We'll have our revenge, I promise you. มันมีไอ้นั่นใช่ไหมไอ้อะไรวะส่วนของเนี่ยของอะไรนะส่วนของคดีใช่ไหมCome on, let's go. No, wait. We can't just leave Mother here like this. At least let me leave this rose with her. That's why we went out in the first place. To buy her this flower. อันนี้เราไม่ต้องตัดฉาก All right. Goodbye, Mother. We'll avenge you. Someday. เอาวะ And cut! Beautiful! Great performance! Oh my, you're so amazing, Ayaka! And were those real tears I saw? How did you do it? I was surprised too. Thank you for the kind compliments. Actually, as soon as Director Farina said action, I told myself not to think about anything. I just felt the weight of the moment and became the character. It's quite similar to practicing the art of the sword. You clear your mind and focus only on what's happening in front of you. คนชนที่ Ayaka's performance was amazing. Have I discovered an acting prodigy? เฮ้ย Pipe down, everyone! We need to move on to the next scene! ทำไมบรรยากาศข้างนอกมันดูมืดแล้ววะแล้วถ่ายทำจนถึงเย็นเลยล่ะแล้วฉากอื่นเราก็ไม่ได้เห็นเลยเนาะอ่ะจบแล้วนี่กลางคืนด้วยแหละเย็นเลยแยกย้ายครับแยกย้ายพรุ่งนี้มาใหม่ Are we done already? แต่แปลว่าตีเสลดเป็นหนำใจ How do you feel, Traveler? Is your arm sore from holding the camera all day? โอ้ยชิวGood ถือ work, ไว้ you two. ถือกล้องมันชิวจะตายไหม You too, Shivers. You were quite the actress today. อันนี้เขาก็มาคุย I've เรื่อง read this คดีกันต่อ novel ปะเนี่ย many times before. I have a good grasp of my character's mindset. Anyway, do you remember my request from yesterday? จำได้ครับจำได้ We were having so much fun that Paimon nearly forgot. You have a case where the murders seem really similar to the cases in the novel, right? So, how are they similar exactly? In the story, the main characters grow up to become two musketeers, always using their guns to carry out their revenge. And on each of the victims, they place a rainbow rose as a signal that they've returned. Yes, that's correct. We found rainbow roses just like in the novel. Seems like you're connecting the dots now. Oh, that does sound pretty concerning. Especially after seeing the script today. Oh, now Paimon can't stop wondering what kind of ulterior motive the murderer might have. What do you think, Traveler? You're smart. Paimon wants to hear your thoughts. ช่วยเขาหน่อยช่วยหน่อย On behalf of Fontaine's Special Security and Surveillance Patrol, thank you for your dedication to ดี justice. ใจใหญ่เลยเนี่ยดูดิ There's no ไม่ time เก็บ to อาการเลย lose. We should start investigating right away. ไปเลยด้วยโอเค Right now? But we just got done filming all day. Paimon's so tired. ไพมอนเหนื่อย The most จะสับ valuable ทะเลด้วยนะ intel always comes after nightfall. They are like small, remote islands in the middle of the sea. If you don't stay vigilant, you will pass right by them in the fog. That's how one of my favorite books always puts it, at least. So where are we going right now? Let's start by checking out some workshops that sell mechanical components. If the culprit is making their own weapons, it's very likely that they'll visit those sort of places. โอเคเอาไปเช็คร้านขายของเมคานิกกันใช่ไหมเพราะว่าอาจจะเป็นปืนประดิษฐ์ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันร้านเนี้ยเหรอไม่ใช่นี่มันร้านตัดเสื้อนี่ไออีเวนต์นั้นอ่ะอีเวนต์ How can I help you? เครื่องรานคราวที่แล้ว Hello. I'd like to know if anyone has purchased some special components lately. Special components? Sorry, could you be more specific? I mean the kind of components that aren't typically used for clockwork toys, but for firearms. Huh? For firearms?
เขาไม่ขายเหมือน No, we don't sell those sort of things here. แต่คือของพวกนี้มันต้องแบบ Don't มันต้องเป็นแบบ misunderstand. I'm not here to cause any trouble. We are merely investigating เรี a ยกว่าอะไรวะ case, and we're มันเป็น hoping ของ that ที่ you แบบ could cooperate. Well, to be completely honest, I'm not even sure มัน what ต้องแบบ kind of ทำขึ้นมาพิเศษ components อะ that would entail. Has anyone ever purchased components here as an individual rather than on behalf of an organization? We have a lot of customers who buy toys, but those who buy components are all regular customers who buy in bulk on behalf of their organization. อืม Is ไม่มีเหรอ that so? I understand. Thank you for your cooperation. You're welcome. It's the least I can do. เขาบอกว่าปกติคนธรรมดาก็ซื้อของเล่นไปเลย แต่ว่าถ้ามาซื้อแบบไอ้แบบกลไกข้างในก็คือ Take it easy. ซื้อในนามบริษัท เพราะว่าเหมือนเอาไปทำอะไรต่ออย่างเงี้ยใช่ไหมแบบเอาไปทำนาฬิกาเอาไปทำนู่นนั่นนี่ใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติแบบจะเป็นอะไรนะที่มาสร้างอาวุธเองอะไรอย่างงี้มันต้องไม่ใช่ในนามบริษัทนะ Oh, hey, Chevrolet. Run out of oil for your musket again? Hello, Estelle. I want to know if anyone has come to your shop recently to order some firearm components. Oh, is this another case? Let me think. I don't think so. Some people have requested that I make some prop guns for the Fontanalia Film Festival, but I refused all of those requests. Oh, why's that? Because there's no profit. I only make things here that can do some real heavy lifting. I don't have the energy to make some new molds just for the festival. ไม่แต่ปกติ Then พวก has แม่ anybody พิมพ์ใหม่ come มันก็ได้นี่ไม่ใช่ specifically เหรอ looking แบบ for mechanical มันก็เก็บจาก components? คนซื้อไม่ใช่เหรอ Well, I usually sell off my scrap to the fleuve cendre. I don't typically give them to one specific person. I understand. Thanks for your cooperation. Don't mention it. Always happy to have the Musketeers' patronage. Seems like we haven't found any leads to go off yet. Yeah, unfortunately. All right. Let's head to Fleuve Cendre next. Huh? Are you sure? People might not be so thrilled to see the captain of the special patrol there. You think so, huh? Then I guess you don't know. มันจะหาไม่มีเบาะแสเพิ่มเลยใช่ไหม Know what? That I grew up in Fleuve Cendre. อ๋อฟลิปซันดรามันคือตรงไหนนะอ๋อข้างใต้เอาหรอไม่รู้เราจะรู้ได้ไงเพิ่งรู้จักกัน อ๋อนี่มันฐานทัพลับของไอเนี่ยนี่ว่ากุหลาบน้ำว่าแต่เราต้องแอบคุยกับใครวะนี่หรอบาร์เทนเดอร์สวัสดีครับ It's been a while, Tetro. Please, just get on with your request. โห I want to know if you've heard anybody talking about muskets lately. เขาเป็นบาร์เทนเดอร์นะจะได้ยินเสียงคุยกัน Information เต็มไปหมด isn't เลย free, you know. เฮ้ย I've heard that bandits have been extremely active in the countryside recently, and they've been affecting the delivery of goods to Poisson. เฮ้ย I can allocate some more พอแลก manpower เปลี่ to ยน help วะ out with that problem. What do you say? You're still as helpful as ever. One of our men got drunk at dinner about a month ago and lost his gun. 3 days later, it turned up in the corner here. What's weird about that? He just forgot where he put it, right? This is Fleuve Cendre, my friend. Anything of value left in the tavern won't ever make it to the next day. But that gun turned out to be an exception. It didn't get any new wear and tear on it, and didn't even appear to have been fired. We were quite mystified as to what could have happened. I suspect it came back because the weapon was already known to the guards. You mean a criminal was afraid the Marechaussee Phantom would use the shot marks to track them down? Maybe. But if that's the case, the culprit really took great care to avoid getting caught. I didn't say anything about a criminal. In Fleuve Cendre, knowing who was killed is as easy as knowing what clothes you're wearing today. It's the guy living in the east side, isn't it? I've never liked him. Every time he's here, he just orders a drink and sits there with a nasty look in his eyes. So, who was the one who lost the gun in the first place? คือไม่ได้สร้างเองหรอมั้งตอนนี้ Don't bother. Even if you ask, he wouldn't admit to owning a gun to some strangers.
Not to mention the captain of the Special Security and Surveillance Patrol. น่าจะเป็นปืนเถื่อนนะครับที่แบบว่าซื้อจากใต้ดินอะไรอย่างงี้ป่ะ Even though you're on good terms with the Spina, you've still been gone too long. Not many people know you here now, and a lot of people don't like the Special Patrol. I know. So take my advice and don't show your face too much around here. It's for your own safety. I'll come and go as I please, and I'm afraid I'll be appearing more often due to my work. ไม่เป็นไรหรอกมั้ง Don't say I didn't warn you. แป๊บนึงนะครับ มีคนอื่นที่พอจะให้ข้อมูลกับเราได้ไหมคุณยายเหรอไม่ใช่ร้านขายของเอ้าเดี๋ยวแล้วใครอะอะไรนี่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนเหรอครับน่าจะใช่ข้างบนมากกว่านะนี่ไงใครอะ Emerald Hello, I'd like to ask some questions. I don't know anything. Don't worry, I'm not here to arrest anybody. You say that now. It's the truth. Here, take this as my guarantee. Wait, did Paimon just see what she thinks she saw? ติดสิทธิ์บนประชาชน Captain of the Special Patrol bribing a citizen? ใจเย็นใจเย็นไพมอน Seems you're different from the other guards. What do you want to know? Have you heard anything related to muskets in Fleuve Cendre lately? Anything at all? Muskets, huh? All I know is that about 2 weeks ago, we เสียงดัง started หลาย hearing ครั้ง some เหรอ loud noises at เสียง night. ยิงปืนปะเนี่ย So loud that it's been waking me up. Were they gunshots? Possibly. It's hard to tell around here. Someone's house collapsing, a pipe exploding somewhere, it's all the same. But the noises I'm talking about definitely happened after I fell asleep. Do you know where the noises were ก็บอกยาก coming เนอะ from? I don't remember clearly. Is it that you don't remember, or that you need to think about it some more? You tell me. Then please, think about it some more. She's giving her even more Mora. The noises came from the end of the southern waterway. I came out and had a look for myself when I wasn't sleeping well, but I didn't dare ทาง get too นู้น close. นะ That's ทาง all I เข้า know. เนาะ All right, I'll take your word for it. Thanks for the ซื้อข้อมูลกัน pub to ง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วไปเลย No need to be surprised. I grew up here, remember? I know how to get people around here to เอ talk. อยากได้บ้างจังเลย My apologies, I'm all out of sweets. Though I do have some other tempting snacks in my custody. มาพูดเล่น Fries, เฉ fried ย chicken, ๆเดี๋ยว even ไพมอน onion ตา rings. โตเลย But taking care of junk food is my เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวมันอย่างนี้เลยเหรอ You're better off sticking to your normal เฮ้ย nutritious diet. Now then, แล้วตอน let's get 4 ทุ่มไงเดี๋ยวเราลองไปดู Take it easy. ตรงจุดที่เขาบอกครับ นี่เลย ใช่ไหม มาซ้อมยิงปืนหรือเปล่าเนี่ย What's all this? Some ขวดแต broken กอ่ะ planks and barrels, as well as เป็น some ไปได้นะ liquor bottles? Yes, but have a closer look, Paimon. Even though somebody has purposefully tried to ได้ clean เล่นเช them ฟลอย up, ด้วยแต่ว่าสโคปไม่ these ได้ are obviously marks from musket bullets. In other words, someone was here trying อ๋อ to มี improve ให้ลอง their เล่นใช่ไหม shot. ครับ They were using the ร้ barrels อนๆ and หอม bottles for target practice. ๆอย่าพูดอย่างนี้ ผมไม่ได้กินข้าวเย็นด้วย And the killer? Your guess is as good as mine. Although many people at Fleuve Cendre own guns, few hide the fact from others. And even fewer would go to such lengths to hide markings from practice shots. Anyway, let's go. There might be more to this. Seems like that's all we'll be able to uncover for today. Paimon feels like we managed to learn a lot more here than up on the surface. Yes.
Assuming that everything we found is indeed connected to our suspect, then their timeline was probably something เอา like ใหญ่เลย this. นะคุณบอสเกม A month ago, our suspect found a gun ไม่ and ได้ took นะ it อย่าง home เงี้ย to disassemble it. Once he'd figured out its mechanics, he brought it back. In the กลางวันผม following กินไปเยอะแล้วผม weeks, ไม่ he หิว used นะตอน some เย็นแล้วผม parts ก็ to แบบ create ไม่ his ได้กิน own อะไรอะ makeshift musket and took it to the Fleuve Sandra แต่ for ตอนนี้เริ่ม target หิวแล้ว practice. Then, a few days ago, he found his target and carried out the murder. Once the deed was done, he left a rainbow rose on the body, just like the scene in the novel. That all makes sense to Paimon, but we're still no closer to figuring out the killer's identity. แล้วผู้ตายเป็น The ใครอะ deceased was a resident of Fleuve Sandra. It's said that he was a poor, solitary man. แต่ในนิยายเป็นชนชั้นสูงไม่ใช่หรอ Yeah, that's also something I'm trying to นี่มัน figure ดูเป็นคน out. ธรรมดาปะ If we are indeed following the novel, and there's a story behind the murder, then this murder should be an act of vengeance. But according to our investigation, the deceased didn't have any enemies. He was no การ saint. ทำลอกเลียนแบบ No เฉย one's หรือเปล่า heard of a rival who hated him enough to shoot him dead. Much less care to leave a ไม่ rose มี on แรง his จูงใจ body. ขนาดนั้นด้วยนะ What message is the killer trying to convey? And to whom exactly? หรือคนแต่งนิยายหรือเปล่า We've thoroughly investigated that possibility. He แสดงว่า claims ไม่ to ใช่ have spent the whole day at the Opera House on the day of the murder, and the staff there have confirmed his account. ไม่ใช่เลย Okay, so he has an alibi. Not only that, he lacks a credible motive as well. ไม่รู้จัก He กัน has ดิ a ใช่ปะ family of his own, and both of his parents are still alive. I've looked into his records. He was adopted at the age of 6, and all the proper procedures were followed. There are also records of him at an orphanage before then. In the story, the mother of the two musketeers was murdered after the children turned 10. Of course, he could have changed the children's ages, but I don't want to assume anything without evidence. ยังไง More importantly, I've also had a chat with him in person. He didn't seem like the kind of person who would pull the trigger to kill a man. อันนี้มันหลอกกันได้บ้างนะ แต่ก็มันก็พูดยากครับ Information, but it doesn't help us move forward. Investigations take time. I didn't expect us to catch the culprit in just a single day. How about this? Let's spend the next few days filming with the crew. We can continue the investigation once we're done with the film. I'm sure that given time, new leads will present themselves. Wait, but weren't you saying Intel is like small, remote islands in the middle of the sea just a moment ago? Wouldn't you just miss them if you were to stop looking? Ah, but the book had more than one reference to the islands, Paimon. Oh? What else did it say then? As long as you spend enough time sailing through the fog, you'll eventually come across an island. ก็คือเหมือนกับบอกว่า เดี๋ยวก็อาจจะฟุกเจอเองอะไรอย่างงี้ป่ะอันที่2จบไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่นอันที่3เลยแล้วกันเนาะต้องรอพรุ่งนี้ก็น่าจะไปถ่ายทำต่ออีกนะครับวันนี้อาจจะเล่นแค่ถึงฉากที่3ครับอีก2อันกับตัวมินิเกมเดี๋ยวไว้เล่นไลฟ์หน้าอาจจะพรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนนี้นะ Our schedule is jam-packed for the next couple of days too. จุดนัดพบน่าจะข้างบนปะนี่ปะจุดท้ายมันที่2ครับจุดที่2นี่ Meet up with the others. ตรงเนี้ยเหรอตรงเขาเรียกว่าอะไรสถานีรถรางโอ้แล้วเปิดเลยครับไม่ต้องอะไรมากทำไมมันหมุนเวลาไปเรื่อยๆเลยวะอ้าวอันนี้คือตัดฉากเลยเวลาอะไรนะการถ่ายทำและการสืบสวนไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันยังไง Good work, everyone. วันนี้ตอนเย็นด้วยนะ We're looking to wrap with our two main ladies today. I can already วันนี้ปิดกองแล้วเหรอเฮ้ยเร็วจัด What do you mean looking to wrap? ก็ถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้วไงปิดกองอ่ะคือเอากองมาปิดอ่ะบอกฮะกองอะไร กลอง This upcoming scene is the two musketeers' final confrontation with the Baron. There will be quite a bit of action, but no choreography beyond what we've already rehearsed. Anyway, get ready. Lights, camera, action!
ฉากสุดท้ายครับ The view is beautiful tonight. อ๋อ It นี่บารอน reminds เหร me อ of that fateful night 10 years ago. And now that I've said it, I can even make out the faint fragrance of herbal tea in the air. Enough, villain! It's time that you pay for the death of our mother! My dear Iris, have you forgotten your manners? How can you speak like this to your own father? I'd sooner swallow all of my teeth than call you father. What did I expect? Seems the daughters have turned out to be just as obstinate as their foolish mother. In this world, mora and status is everything. She thought she could blackmail me using her children and force me to grant her recognition and concessions? Ah, how naive can a woman be? Mother never asked a single thing of you. All she wished was for us to live a peaceful life, just like the others. It was you wwho personally brewed the poison of เหมือนนั่ prejudice งดูหนัง and เลยเนาะ sent mother เอ to อ her death. เหมือนนั่งดูหนังจ Compared to ริงๆเลยตอน that นี้ deadly poison, the 2 bullets that will soon pierce through your heart will be like sweet mercy. And that's exactly why I said you're just as naive as her. Did you really think 2 muskets would be enough to defeat me? So let's see. What is stronger, mora and power, or the 2 muskets in your hands? Get them! เฮ้ย เดี๋ยว Tulip! There are too many of them! ไม่ได้ใช้ปืนนี่ It'll be okay. We'll cover each มา other ใช้ on this. ไอ้นี่เฉยเลย งง And Mother will be watching over us too. เนี่ยนะลองใช้สกิล โอ้ Take flight! You've lost. To think I'd lose to my own 2 kids. อืม We are no children of yours, and we'll never call that place our home. Then tell me, what did you do all this for? You lost your mother and will soon kill your father as well. What will you gain in the end, other than sentences for your crimes? We will gain our long-awaited justice. เอาวะแล้วก็วางดอกไม้ไว้ It's over. Finally, it's over. So, where will you go now, Tulip? I'm not too sure, Iris. Maybe somewhere with lots of flowers? After all, Mother always did love going where the blossoms were. What about you? I want to go visit Mother's grave. Yeah, that's not a bad idea. Huh? Tulip, look! What is it? ดู It's อะไร Mother's favorite. อ๋อ ดอกไม้ Rainbow rose. Look, it's blooming again. Excellent! อ่ะ That เสร็จแล้วเหรอ was beyond mesmerizing. Even I didn't expect the scene to go so well. And we got it in a single take. All right, everyone. We've got a wrap for Tulip and Iris. Congratulations, Ayaka and Chevrolet! เออ Thank you. เอาวะ I didn't expect แต่เรา our ไม่รู้เลย plans นะใน to เรื่อง work so quickly. ระหว่างทางเป็นยังไงเนี่ย เออ I wish I could savor the experience for just a bit longer. Paimon totally understands. Paimon's not ready to say goodbye to the clapperboard either. Filming has really been a lot of fun. You were great too, Chevrolet. The way you said, long-awaited justice. It gave Paimon chills. That is indeed my favorite line in the whole book. I still remember trying to act it out in my room the first few times I read it. Whoa, Paimon would have never guessed you're that type. Who doesn't like stories where the guilty are punished and justice prevails over evil? Don't forget, I'm the captain of the Special Security and Surveillance Patrol. Captain, I have something urgent to report. Please excuse me, everyone.
I'll be back in just a moment. แสดงว่าเกี่ยวกับที่นี่ปะเคสเมื่อกี้ปะเป็นไปได้นะ Oh, was she whisked away by work already? I was just about to tell her how great she did. It seemed like some urgent official business. Then perhaps we should thank the stars that we were able to wrap both of your parts so quickly today. Switching around the filming schedule would have been a real pain. Anyway, I actually came over to let everyone know that we're all done for today. You can go home and get some rest. And one last thing, Miss Ayaka. Your acting skills today were immaculate as always. Are you sure you won't consider taking up full-time นักแสดง acting? นำหญิงอะ See, I just happen to know this great troupe that's still looking for a lead actress. Thank you for your kind words, Director Farina. Unfortunately, there are still many matters that I have to take care of back home at the Yashiro Commission. I อยู่ cannot นานไม่ได้ครับ remain Fontaine to pursue มา an ได้เป็นแบบ acting career. งานรับจ็อบแบบว่า Nevertheless, เหมือนเป็น I ฟรี will แลนซ์ make อะ sure to เออ treasure this incredible opportunity in my heart. Oh, that's a shame. But I ไดมอนด์บอกว่ารับไม่ได้ understand. อาหารของซูเมรุ Just โดย let เฉ me พาะ know น้ำต้ม if ของ you เห็ด ever change your mind. ไอที่เอาน้ำมาใส่แล้วก็เอาอะไรนะเอาน้ำตาลมา I ใส่แค่ believe นั้น it's ปะ also about time for อย่าง me ฮา to เลย take my leave. But เทียบกับของเม hopefully ลู I'll ซี see น you อันไหน on ดีก set ว่ากัน over the next few days. Even though my part's wrapped, I'd still like to swing by and help out the crew. See you tomorrow, Traveler and Paimon. Yep, see you tomorrow. เจอกันพรุ่งนี้ครับแต่เดี๋ยวเราต้องไปคุยเรื่อง What คดี should we ต่อ do ปะเนี่ย next? Maybe we'll go investigate the case some more with Shivers today. เออ Traveler, Paimon, please come อ๋ with อ me. เนี่ยมาตามเลย Where are we going? ดูเหมือนจะเป็นเรื่องด่วนนะ You could say that our ship has finally chanced upon one of those small, remote Ah. islands of intel. มาแล้ว ยังไงสิตรงนี้เหรอไหนดูสิไปเจออะไรเข้าอ่ะการแลกเปลี่ยนเหรอไม่น่าใช่เบาะแส Paimon's exhausted. Paimon definitely didn't expect having to Yeah. float this far after a Paimon full เริ่มบ่น day แล้วอ่ะ filming. So, Shivers, why did you take us here? Affirmative. It wasn't anything conclusive, but it should show us a clear way forward. ไหน Have you ever heard of someone by the name of Emily? เอมิลี่เหรอ You mean that famous perfumer? อ๋อจำไม่ได้แฮะ She's a good friend of mine. She's lent me her aid several times in the past to resolve some difficult cases. After I discovered the rainbow rose at the scene of the murder, I sent it to her. After all, she's probably the foremost expert on flowers and ให้ scents ตรวจ in สอบ all เหรอ of Fontaine. And then? แล้วว่าไงอ่ะ There was nothing remarkable about the flower or the trace amounts of soil left on it. เป็น But according ข to องธรรม Emily, ดา the rainbow rose left by the killer was แต่ derived เป็น from สาย a พันธุ์ที่หา very ยาก rare cultivar. Huh. Paimon didn't know that there were different varieties of rainbow rose. Paimon just thought they grew everywhere in the wild. Flowers that are deliberately cultivated will always show some different features from those that bloom in the wild. We already knew that the rose left at the scene belonged to a special cultivar, but with Emily's expertise, we were able to pinpoint the place where it was first picked from. Oh, จะ Paimon กินจริง gets เหรอ it มันดำปี now? เลย So whoever first planted that rainbow rose was probably the killer. Precisely. And after we checked what we learned against some sales คือ records from the past, น้อง we ๆตัว discovered that there's น่า only รัก one ที่เขา person ทำอาหาร in all of Fontaine who could grow ไม่ and ถูก sell ปาก this มนุษย์กันสักเท่าไหร่ specific เนาะ cultivar. Really? มี And ใคร who ที่ is it? ปลูกได้ It's the novelist. นักเขียนเนาะ Didn't you say he had an alibi? อ้าว เอ๊ To be ะ clear, I haven't changed my mind about him. I still don't think he was the one who pulled the trigger. However, that doesn't mean the true culprit never visited him at his home or never purchased a rainbow rose from his garden. อ๋อ Whatever the case, we will have to confirm a number of ต้อ things งไป with ถาม him. มาดิ So you mean the next place we need to go is... ว่านักเขียน Yes, we're going to pay him a visit at his home. โอเคเดี๋ยวนะไม่ใช่ทางนี้ แต่ขอ
ขอเก็บดอกดอกนี้ก่อนแล้วกันรู้สึกเหมือนจะต้องใช้หรือเปล่าวะจำไม่ได้ช่างมันเถอะTake it easy. บ้านเขาอยู่ตรงไหนวะข้างล่างนี่หรออ๋อนี่ไงบ้านสุขสันต์อยู่นอกเมืองเอ้าเดี๋ยวเอ๊ะไปไหนอะสูงคืออะไรวะผมอยู่สูงไปเหรออ๋อหรือไม่ใช่หลังนี้หลังขวาเหรอใช่ปะเอ๊ะข้างบนเหรออ๋อ เขายังไม่ให้ลงไปบนตรงบ้านเลยดิให้ส่งจากข้างบนก่อนโถเอ้ยไอเราก็รีบไงเดินไปตรงบ้านเลยยังไงสิหลังไหนหลังนี้หรือหลังนู้น There are so many Gardamex stationed around the place. แต่มีตัวนี้เต็มหมดเลย That's pretty unusual, right? According to what he told me last time we spoke, he hired them so he won't be harassed or disturbed. Huh. So there are a lot of flowers in his garden, but Paimon doesn't think we'll be able to pick one without alerting the Gardamex. Right, which is exactly why I think there has to be a special connection between him and the killer. So, should we knock? Just wait here for now. I'd like to take care of a number of those Gardamex first. เดี๋ยวจัดการมันยังไงวะ They're so far away. สู้นะ How are you planning to do that? เอาปืนยิงกัน Don't เนี่ย forget, Paimon. โอ้โห I'm actually the real-life captain of the Musketeers. ไหนเราได้เล่นปะเนี่ยอย่าบอกนะใช่เปล่าเอาว่ะแหมสไนเปอร์อีลีทเราจะเล็งยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงโป๊ะเอ้าเดี๋ยวอ๋อ2 นัดเหรอมันไม่alertด้วยนะนี่ไงนี่อัดหัวเข้าไปเฮดช็อตครับแหมอย่ามาเล่นกับไฟชิลเกินต้องตัวละ2 นัดด้วยนะมัน ในความเป็นจริงนี่มันอาจจะalertแล้วนะโดนไป2 นัดเนี่ยนัดแรกก็alertแล้วนัดที่2คือต้องเก็บให้ได้ไม่งั้นซวย A little nervous now that we know he could be the killer. Can we? โอ้ไพมอนกลัวอะไรมีเราอยู่ข้างบนเนาะI'll go knock on the door and make sure it's safe inside. Once we're sure that we're in the clear, I'll ask him to come with us for a quick round of questioning at the guard's headquarters. But can't we just arrest him? We still have no evidence that he's the killer, or that he lent the killer any direct aid. Still, it would be appreciated if you could pick a rainbow rose from his garden for me while I'm talking to him. It'll help the Marashose Phantom confirm Emily's theory. โอเค Sure, no ต้องแอบ problem. เด็ดออกมาด้วย Be careful, Chevrolet. ไปเราไปแอบเด็ดดอกไม้ดีกว่า Take it easy. เด็ดเลยได้ไหมมันไม่เหลืออะไรแล้วนี่ใช่ป่ะไอ้พวกนั้นมันก็ไปแล้วอะโดนยิงไปหมดแล้วอะก็คือตรงนี้ไม่ใช่บ้านนักเขียนหรอแล้วมีแค่ตรงนู้นแล้วตรงนี้บ้านใครอะเด็ดดอกไม้ได้ปะเด็ดเดี๋ยวมาเด็ดไม่ได้อ๋อนี่ไง ต้องเข้าคัดซีนมาแอบเด็ดExcuse me, Mr. Baptiste. Are you แบป home? ติสเหรอชื่ออย่างกับตัวละครในวอต Oh, it's you, ก็ใช่แหละ Chavras. Would you mind accompanying me to the guard's headquarters, Mr. Baptiste? We would like to ask you some questions about a case. Oh, is it still regarding the murder case from before? I cannot confirm or deny that at this time. So it is then. Listen, I need you to come with me, Mr. Baptiste. Miss Chavras, I'll save you the trouble. Oh, and you two over there? There's no need for you to pick more flowers. รู้ด้วย It's not time for them to bloom yet. โดนจับได้ซะงั้นน่ะ Okay. โป๊ะเลยครับอันนี้คือโป๊ะเลยสเตลแตกอะฮะโอ้ By saving me the trouble, you mean? โคนาชาโคเค I will confess. I was the killer.
Huh? เดี๋ยวไม่น่าใช่นะ He just admitted he's guilty. เฮ้ย Please relax, everyone. I'm not armed. The musket you're looking for has been buried in my backyard. Then it's my responsibility to inform you, Mr. Baptiste, that everything you say right now will be used as evidence for the inevitable trial. Yes, I am perfectly aware of เขา that. ปกป้องใครอยู่ปะ I วะ must say, I hate this feeling. มันไม่ใช่หรอกอย่างเงี้ยผมว่า Oh. Is it because I confessed? Or because you've been proven wrong? Both, I suppose. แล้วทำไมต้องทำแบบนั้น For the same reason as the one I wrote out in my novel, of course. I did it to exact revenge. ไม่น่า I know you ใช่ผ haven't ม figured ว่า out the link between the two of us. Had you done so, I'd have been taken away to the headquarters a long time ago. But that won't stop me from always remembering his grotesque face. After all, he was the one who killed my mother. Your mother is still healthy and well. ยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เหรอ No, I was adopted as a child. I was referring to my birth mother. That was never recorded in the orphanage's records. Please forgive a 6-year-old child for concocting some lies to protect himself after watching his mother die right in front of him. เขียนนิยายจากนั้นของตัวเอง Your novel, it was like a record of your life? มันง่ายไปปะวะ No, of course not. It was a work of fiction with many embellished แต่ parts. มันก็ได้ความแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงอยู่แล้วอะเด็กนะ I am indeed the illegitimate son of a wealthy and influential man who abused his power to murder my mother. แต่มันเขายอมรับง่ายไปปะวะดูผม But คิด the อะไร man he เยอะไป killed ไม่ didn't น่า have ใช่ more นะ to his name. He was a hired assassin, an irredeemable beast who sank his fangs into a defenseless woman just for a few bags of Mora. But if that's really the truth, you wouldn't be telling us any of this now. You still haven't managed to take revenge against your father, the true mastermind behind it all. I never thought I'd hear that kind of thing from the captain of the Special Security and Surveillance Patrol. ใช่จริงเหรอ I'm วะ simply skeptical about your motives. It's simple, really. I've grown tired of everything and don't want to shoulder ไม่ this น่า burden ไม่น่า anymore. ใช่จริงนะเนี่ย You may have considered me too soft to pull the trigger. Well, as it turns out, you are exactly right. I've become overwhelmed by the aftermath of the murder. So you're going to call a stop to your revenge, just like that? The true mastermind is too rich and too powerful for me. I've accepted that I will never be able to avenge my mother alone. And so what? มันดู The ง่ายมาก characters เลย in นะ your book never gave up. Now, Officer Chavras, I'm the one who has killed a man, aren't I? Are you trying to convince me to commit another crime? What's your father's name? How do you plan to prove the veracity of all of your claims? Well, I'd like to speak with you privately. เอ้ย Sure. Why don't we speak privately at the guard's headquarters? No, it has to be here. I must ensure that we won't be overheard. Fine. Let's talk เรา here. ต้องเดินออกไหมไพมอน เดินออกกัน When แล้วกั I น said won't be overheard, I meant by anyone. ไม่ให้เรา I would like to ได้ยิ speak นด้วย with you and you alone. เอ้ยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปก่อนก็ได้นะ แต่ว่ามันต้องเป็นเรื่องที่สำคัญ Thanks. แน่ๆเลยอ่ะ I appreciate it. Please stay safe, Chevres. เอ้ยเราก็ดูอยู่ห่างๆก็ได้โถแค่ไม่ได้ยินอ่ะเดินไปอยู่บนเขาเมื่อกี้แล้วก็ส่องดูแต่มาไม่ทันแน่เลย All ว่ะ right. Let's hear it. เราก็ได้ยินคำสารภาพเข้าไปแล้วอ่ะ I'm about to say. มัน That ก็ไม่ได้อะไรอ depends on ยู่ what ดี you're ถ้า going เขา to จะทำ tell อะไร me. อ่ะ Fair enough. Fair enough. อันนี้คือเรื่องจริงทั้งหมดใช่ Then ไหม listen closely. เราก็ไม่รู้ครับ มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ So that's how it's all connected. So, it seems you believe me after all. Do you want me to go public with this? No, of course not. At least, not right now. Then why did you bother telling me? You've read my work. What do you think? Even if you were to go public with all of this right now, he'd simply deny everything. It's been too long. Almost 20 years.
anything that could be used as evidence has long faded away. Even if there might have been a solitary island of truth once upon a time, it has long sunk beneath the waves by now. Justice will never find him. Not if you don't try. I know that as the captain of the Special Security and Surveillance Patrol, you will always stand on the side of justice. But do you really think a cushy life in prison really constitutes justice for him? I bet he could lead an extremely comfortable life in the fortress of Meripede. What are you trying to say? I've been observing you from a distance. Your portrayal of the เฮ้ย musketeer แอบ was ดูอะ exquisite. เราก็แอบดูอยู่ตรงนู้นเหมือนกันนั่นน่ะ Justice against him. Let the villain get what he deserves. You want me to let you go so you may complete your revenge? No, Officer Shavras. I know that would be impossible. No. What I'd like นี่ไง is for you to perform the deed on my behalf. ขณะเดียวกันไม่ไกลจากนี้เฮ้ย Oh, อ๋อ Shivers อันนี้ sure คือ is เรา taking her time. What could they be talking about anyway? Paimon's worried. What if he decided to attack her? ไม่หรอกOh, you do have a point. Still, do you have any idea who the rich person might be? And why the novelist doesn't want us to hear what he's saying to Chevres? ไม่รู้ Sorry ครั to บ keep you waiting. อ้าวมาแล้วแล้วเป็นไงบ้างครับ Hey, how did your talk go? รู้ไหมว่าเขาคือใครน่ะ I've already sent someone to escort Baptiste back to the headquarters for questioning. He wasn't lying about the musket. It was indeed buried in his backyard. เอ้ยพูดจริงเว้ย What about the name? Did he tell you the name of the rich guy? มันง่ายจังวะ Yes, he did. But for now, I have to return to the Special Patrol. There are still a few loose ends I need to tie up. I'll probably be quite busy over the next few days, so apologies if you don't see me on set. อ๋อไม่เป็นไรครับถ่ายทำเสร็จแล้วดิ Paimon understands if you can't เหลือแค่พวก tell us ถ่าย everything you know. ถ่ายอินเสิร์ตถ่ายอะไรพวกนี้ปะ Teambird then. ไม่รู้เหมือนกัน Actually, โอ้ปิด there's กองแต่ still ปิดกองไป something แล้ว else นะ I need your help น่าจะ with. ไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วปะน่าจะเหลือแค่แบบทีมตัดต่อทีม PR อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันโอเคผมพักไว้ตรงนี้ดีไหมวะว่าถ้าผมเล่นอีก2 พาร์ทใช่ไหมผมว่ามันนานอยู่นะอันนี้ผมสตรีมมาเท่าไหร่แล้วขอดูนะสตรีมมา2 ชั่วโมงมันจะประมาณพาร์ทละ40 นาทีได้อะผมสตรีมอีก2 พาร์ทมันก็ได้อยู่นะให้จบไปเลยแล้วกันนะไปเอาจบเลยจะได้รู้ไม่มีอะไรค้างคาครับไหนๆเราก็มาเล่นตอนที่แบบว่ามันนั่นอยู่แล้วแล้วเรายังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวมัน อีกวันหนึ่งเหรอคือเมื่อกี้แบบว่าเวลามันเลยไปเยอะจนไม่ใช่วันที่เขาต้องการแล้วใช่ไหมโอเคอีกวันหนึ่งก็ได้มันจะจบลงยังไงล่ะเนี่ยในเรื่องมันดูเจ้มจนเหมือนกันWe haven't seen Chevres since. อันนี้กลับไปที่สถานีใช่ไหมหรืออะไรผมอยากรู้มากเลย Well, guess there's no point in worrying about it now. Let's go join up with the others. ถ่ายรูปหมู่ไป ถ่ายรูปหมู่ไม่น่าใช่ทำอะไรนี่อยู่กัน3 คน Good ฟูรินะกับคุณโปรดิวเซอร์อยู่ไหนซาเวีย Talking about you. Is Chevres still not joining us today? น่าจะไม่มาครับ Probably not. We haven't seen her either. ไม่เป็นไรหรอกเขามีงานต้อง That's ท such a pity. Director Farina said that we've only got a few small scenes left before wrapping up the entire thing. เดี๋ยวยังเหลือฉากนึงเหรอ Even said ผมเข้าใจผิดเหรอเนี่ย to a couple scenes, so everyone will have a chance to shine in front of the camera. We were also planning on having a victory feast once we're all finished filming. You can join us, right? เดี๋ยวผมไปแน่แต่เดี๋ยวนะ มัน Only ขาด Chevres was here.
I still haven't taken a photo with her. อ๋อมันจริงๆมันถ่ายเสร็จหมดแล้วปะ That can't be helped. แต่เหมือนกับแบบอาจจะถ่ายเบื้องหลังอะไรอย่างงี้หรอ Folks ใช่ are ปะ like วะ phantoms when they've got a case on their หรือ hands. ทีมงานหรืออะไรอย่างงี้ปะ But to ไม่ be แน่ใจว่ะ honest, เนี่ย I'm even more concerned by what I read in the Steamboat earlier this morning. อ้าวอันนี้เรื่อง That the killer in the murder เรื่อง case was none กระจายอ other อกไป than แล้วค the รับ author of the Two Musketeers. Oh yeah, I heard about that too. He came forward and confessed his crimes, but gave no explanation as to why he pulled the trigger. We didn't know about this case at all when we joined the film. Is it going to affect the reception of our work? From a pure publicity standpoint, this will draw a lot more attention to our film. I have to say, though, that no director can be perfectly comfortable with garnering attention through means other than artistic มันก็เป็น skill. การเพิ่ม To be ความ fair, สนใจให้กับหนังด้วย I เนาะ feel like that ship sailed the moment you allowed yourself to be named as the director on our posters. It's not my fault that I'm super popular. What was that saying again? My popularity has, ยังไงนะ Sunk to an all-time low. ดีเธอพาตอนนี้ to the four corners of Tibet. ได้อยู่อ่ะฉากที่4ครับมาดูซิว่าฉากนี้เราจะพบเจอกับอะไรกันบ้าง Excuse me, everyone. Xavier! Feels like it's been ages since we last saw you. I've been talking nonstop with the Film Association, and I'm absolutely swamped trying to coordinate the film's marketing. So forgive me for not being around more often. ไปโปรโมทงานมาครับ Please believe me when I say โปรโมท that หนั I ง will มา make sure everyone's hard work gets the exposure it deserves. Oh, seems like you've been fighting your own battles. Yes, that's one way to put it. Oh, and before we begin the final round of filming, please allow me to finally introduce you to the original investor of our film, Mr. Morris. A pleasure to meet you all. Yes, glad to make your acquaintance, Mr. Morris. We've heard about the issues you've encountered with your financial situation, and genuinely hope that things have taken a turn for the better. Oh, well, the situation has indeed improved somewhat. Don't worry, Mr. Morris. เดี๋ยวนะ Accidents and อย่า life บอกนะ happen all the time. อย่าบอกนะ Don't blame yourself over it. เฮ้ย ผมแอบเดาว่าไอ Almost done filming now. คนรวยที่พูดถึงอ่ะที่นักเขียนพูดถึงหมายถึงมอริสคนนี้ปะวะ Is that เป็นไปได้นะเนี่ย I see. That's great news. มีความเป็นไปได้อยู่นะ Alright, now that we've gotten all the pleasantries out of the way, ผมว่า let's get the show on the ผม road. ให้ 80% ความมั่นใจครับ We'll ตอน mostly นี้ be filming typical people and scenery from the streets today. มันจะดูหักมุมแล้วดูแบบนั่นดีอ่ะเป็นไปได้มาก Ambiance in some parts of the film. Oh, and there'll be a cameo for Mr. Kamisato and Miss Yoimiya as well. They'll be used to show นี่มัน outsider ถ่ายแบบ perspectives on the เรียกว่าไงเป็น fates แบบ of the two musketeers. หลังอินเทอร์ดิตอะไรพวกนี้มั้งที่แบบว่า That's right. เอานักแสดงมาพูดอะไรพวกเนี้ยเนาะ Excellent! Then let's start with the scenery shots. Camera and clapper loader, you're อ๋อ up. ครับผม We'll be ready. ได้เลยครับ Remember, all we need are some wide zoom shots of the streets. If you happen to find some particularly lovely patches of flowers and grass, feel free to grab some close-ups of those as well. โอเคครับ เข้าใจเลย Ready? Lights! Camera! Action! แปะ Okay, now move the camera slowly. โอ้ยมือสั่นออกไม่ใช่ Try to focus on that flower. ซูมเข้าไป What's wrong? Just adjust the focal length a bit. เอ้าปรับไม่ได้เหรอ matter? เอ้าเดี๋ยว Huh? But wasn't it working fine for all the days before? Huh? Veronique, can we try a different camera? No problem. How about this one? ลองเปลี่ยนดูแล้วกัน All right, let's give it another try. อ่ะ Lights, camera, action! เอ๋ Don't tell me. This one is broken too. แปลกๆฮะ Veronique, do we have any other spare ones we can use? ไม่น่ามีแล้ววะ
I'm afraid we only brought these two today. เอ๋ What? Then go find a workshop to get them repaired right away. Oh, and you too, Bono. Go find our spare camera in the warehouse and bring it back to the set. On it. ทำไมอยู่ดีมันพัง2 อันเลยวะ Greetings, everyone. My apologies for the delay. เฮ้ย วิ่งแจ้นกันใหญ่งงเลย Seems like there are some issues with the filming equipment today. We're stuck for the moment. I see. Well, let's not just stand here twiddling our thumbs. Actors, to the makeup booth. We'll start on the next scene as soon as we get a working camera. มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ The people at the workshop told me that the part which holds the lens in place seemed to have fallen off. ส่วน That's ที่ super เลนส์หลุด strange. It was perfectly fine just yesterday. Well, no time to dwell on that now. อ่ะถ่ายต่อ Let's ถ่าย get ต่อ back to filming. Ahem! Quiet on set! Places, everyone! Lights! Camera! Action! แปะ By the way, have you heard about that recent murder case? Yes, I have. It seems that they've caused quite the commotion in the city. อ๋อ I นี่ heard อิ that น the เสิร์ต chief อะ of the guards is so mad about not catching the culprit that he's about to explode. Oh? I find that quite hard to imagine, considering how he already looks most days. Director, we have a problem. อย่างวะวันนี้ดูปัญหาเยอะจัง We're in the middle of a take! Couldn't you wait until we wrapped up this scene? No, Director, our film, all the finalized film that we've been keeping in Huh? the case has disappeared. เดี๋ยว What did you say? เดี๋ยว Mr. Bono, please take me to where the film was kept right away. เอ้าโดนขโมยไปแล้วเหรอ No, Yoimiya, you have to stay here. Oh. Okay, listen up. Everyone who's not working on this current scene can go with Bono to look for the แต่เรา film. ไปไม่ได้ดิเราเป็นคนถ่ายไม่ใช่เหรอ Stay put and wrap up the เดี๋ยวเขา scene. คุมฟูรินะก็คุมได้ดีอยู่นะคุมสถานการณ์ได้ดีอยู่ These problems happen in just one ว่า day. ไม่น่าใช่ปัญหา มันต้องมีคนแอบทำแล้ว We're back. เป็นไง How did it go? Did you find the film? ไม่น่า We เจอ found it in the sewers. ท่อระบายน้ In the sewers? ำฮะ Is ฮะ the film still okay? ฟูริ We นะแบบฮะ discovered it just in time, so we should still be able to salvage it. อ๋อ The โอ others เค are checking now to see if we lost any specific scenes. You scared me for a moment there. I nearly thought we had lost everything. I really don't want to experience that feeling of despair again. ต้องเก็บไว้ดีๆเลยแบบฟูรินะแบกไว้บนหลังไหมใส่เป้แล้วแบกไว้Could it be ไม่น่าใช่ some competitors working on other films? ไม่น่าใช่ If they wanted to harass us, why wait until the last day? เหมือนจะเป็นคนในมากกว่านะ เนี่ยมอริสเนี่ย We don't have time to really look into it right now. Let's เมื่อกี้ strike มันแผ while น the กล้องไป iron แล้ว is เนี่ย still hot and wrap this thing up once and for all. Yeah, let's finish it. โอเคตัวก็จบแล้วเนาะ I would like to officially announce that our จ้า entry to เสร็จเรียบร้อยครับ the two musketeers มันไม่เชิงมีอินเสิร์ตหรอกอันนี้เมื่อกี้น่าจะหลังจากนั้นปะเหตุการณ์หลังจากนั้นแล้วว่าไม่มีตัวละครหลักอยู่แล้วอะไรเงี้ย My money is spent. It's so late already. Even though the filming process proved to be extremely challenging, everyone provided valuable and unique contributions to the final product. Thank you all for your dedication and support. And just like Director Farina, I would also like to extend my most heartfelt thanks to all of you. Really, you've all helped me so much. All right, let's save the awards speech for later and hopefully also get some rehearsals in before the real thing. ขนาดนั้นเลยนี่คือมองข้ามช็อตเลยนะ ขอมองไปที่การรับรางวัลเลยแล้วกันฟูรินะบอก Let's all make our way to the beach and have a celebration feast so loud and fun that even the blubber beast will want in. เอาว่ะวันปิดกองครับแหมไหนข้างล่างนี่โอ้โหขอเด็ดดอกไม้แป๊บแต่ว่านี่ครับ จัดโคตรยิ่งใหญ่เลยดูดิอันนี้คือนั่งแบบว่าชิลเลยนะมีชาอยู่ข้างๆสองพี่น้องเขาก็นั่น
คุยกับฟูรินะก่อนดีกว่าโอ้โหของหวานกำลังตัดสินใจอยู่ใช่ไหมว่ากินอันไหนก่อนดี แต่จะกินทุกอันถูกไหม My darling clapper loader and camera operator, you've both worked really hard. Paimon thinks you worked even harder than us. Honestly, Paimon was getting a little tired of playing with the clapperboard by the end of it. เล่นจนเบื่อนี่ Paimon started having dreams of you shouting, "Lights, camera!" อันนี้หลอนครับ อันนี้เขาเรียกหลอน The actual dream can't even start until you've yelled that. Hey, if anything, shouldn't I be more grand and delightful in your เออ dreams? ตลกดีเว้ย We're so much together, and that's how your brain remembers me. That's not Paimon's fault. We've just used the clapperboard. ทำงานเยอะก็อย่างเงี้ยเนาะมันจะ Anyway, จำไปตอน what's ฝันนะ most ดิ important is that we wrapped the film. I'm pretty confident รา that งวัล we'll take ฟูรินะ first อวอร์ดปะ prize. ฟูรินะอวอร์ด Hey, no need to mention the เขิน official name. Wait, now that you mention it, if we did win the prize, would Farina just get a statue of herself? เออ Come on, I don't need that kind of attention. อ่า Xavier can accept the reward on our เขาไม่น่าขึ้นไปรับว่ะน่าจะผลักฟูรินะขึ้นไป Farina, accepting the Farina Award and holding a Farina statue. เออ I'm going back to my dessert now. ขอกินต่อแล้วกัน You can keep discussing that on your own. โอเคเราไปคุยกับสองพี่น้องซิว่าเป็นยังไงบ้างครับการมาถ่ายทำในครั้งนี้เนาะเดี๋ยวก็กลับแล้วใช่ไหมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวคงไม่มีอะไรก็กลับเนซูมะกันแล้ว Everything went rather smoothly. Thank you for your concern. Ayato told me that we've already confirmed the dates for some Inazuma Fontaine cultural exchange events. เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะ So มี the อี next เวนต์ time we visit, กลับไป we'll ที่ be อินาซูมะ doing อี so ก in อะ our capacities as the representatives of the Yashiro Commission. อ๋อไม่ใช่มาที่นี่วะ Maybe Paimon will be able to find Fontaine detective novels in Inazuma. ไอ้ต้องไปบอกยาเอะให้ไปตีพิมพ์ที่นู่นนะ Oh wait. นำเข้า Can Miko get upset if that happens? That เอ would อ be stealing some of her business. ไม่หรอก You've got a point. She's always complaining that light novels have become bland and too เพื่อเป็นแรงบันดาลใจใหม่ให้ The ทีม cultural นักเขียนของ exchange เขาอะ won't only feature literatures of both nations, of course. We have also made plans for cross-cultural engagements in the fields อุ้ย of อา gourmet หารแบบผสม cuisine, เหรอ toy making, and artisan craftsmanship. Whoa! Paimon's getting super excited now. When the time comes, be sure to visit and participate in all the events. โอเคเราคุยกับทุกคนอ๋อชิโอริคือทุกคนเหรอ เออ Chiori! Hey, you two. Are you not really into these kinds of big social occasions? Not particularly. But this is still better than Fontaine Fashion Week. But if this film becomes a big hit, people will definitely come flocking to your shop. Yes, that's highly likely. As long as the film can premiere as planned. Are you still worried about the case? That and all the obstacles we had to face today. You're right. It's as if all our bad luck just manifested at once. But why today of all days? No, it's nothing. We've already delivered the film to the editors, so there should be nothing more to worry about. How are you doing, Mr. Morris? อยู่ในช่วงการตัดต่อครับ เนี่ย Well, อีมอลิสเนี่ย you could say that. มันดูโลก Do you happen นิด to ๆนะ know when เอ the อ party is scheduled to end? Judging by how much fun everyone's having, I'd say probably not until ไม่ well อยากกลับ after ก่อนเหรอ midnight. Is there something that you still have to take care of at home, Mr. Morris? เนี่ยมันดูโลกอะเนี่ยโลกอีกแล้ว I'm เห็น not ปะ a late night person, so I might take off shortly. Oh no! Silly me. I almost forgot something super important. Oh, what is it? I prepared a whole batch of fireworks for the party, but I forgot to bring them over from the warehouse. Fireworks, you say? That's truly a pity. Sorry things didn't go as planned. Could you help me carry them over, Mr. Morris? I won't be able to fetch all of them by myself. Me? Are you sure that you can't find anyone else?
I just wanted to make this surprise for เหมือน everyone. โยมิยารู้อะไรสักอย่าง Warehouse isn't far from here. We'll be there in no time. เออ Pretty please, Mr. Morris. These are some of the best fireworks I've ever made. So I also want you to see them before you leave. เหมือนรู้อะไรสักอย่างจริงนะเนี่ย Stunning. I promise that they'll be a once-in-a-lifetime experience that you'll never forget. But... It's okay. Just come with me. If we're sneaky enough, nobody else will see us leaving. All right. ก็ได้โซซีจัง The warehouse is right over here. I moved the fireworks there in advance, so it shouldn't be too much work bringing them back. It's still a ways away from the party. โอ้ยไม่ไกลหรอกอยู่แค่นี้เอง เก็บด้วยได้ปะ Sorry เก็บ about that, Mr. Morris. It's probably because I'm used to carrying fireworks all the time, so it doesn't feel like a lot of work to me. เข้าโกดังไปปุ๊บล็อกเลย จับตัวไปเลยปะเนี่ยสืบสวนสอบสวนเลยไม่โหลดนานจังอะ It's dark in here. Wait here, Mr. Morris. I think the light switch should be somewhere over here. Why did I have to get roped into this? What was that? อ้าว Who's there? Get me out! Get me out of here! Did you really think you'd get away, Morris? You've got the wrong guy. It wasn't me. I'm not the killer. You know, Eliza died a far more heroic death than this. She fought your assassin to the end to save the children she had hidden beneath the floorboards. That is Eliza's pendant, the one with a photo of you two inside. The one you gave her. Ring any bells? It's a fake! It has to be! There's no way! No way your assassin didn't destroy it, you mean? Did you ever love her, Morris? Or was killing her always the plan? No, please. Listen to me. I told Eliza to keep us a secret. I paid her plenty for her silence. I never thought she'd keep the child. Everything was gonna come out, and I had no choice. She'd force my hand. No! I'm begging you. I have money. Just name your price, please. You can keep your Mora, and you can go to hell. I'm Captain Shovraz of the Special Patrol. Morris, you're under arrest for Eliza's murder. Huh? Hmm? โดนจัดฉากกันดิ You're under arrest too, prop manager Veronique. Or perhaps I should call you the Second Musketeer. Wait, what's going on? This wasn't in the script. Drop the gun, Veronique. Why? Why would you keep me from exacting revenge on this heartless monster? Drop มีลู your กสองคน weapon. เหรอ This is my final warning. What is going on? Do I have to spell it out for you, Morris? Everything that took place just now was staged to get you to confess the truth. But this last part is all improv, of course. โอ้แต่ฉากเมื่อกี้ โคตรเวอร์เลย ใช้ปืนหยุดกระสุนเนี่ย เออ It's because even I had no way to confirm my theory until now. พูดเหมือนตอนนั้นเลยเว้ย Thank you for your performance, Yoimiya. Could I trouble you to go and bring in the other Special Patrol members? They should be on standby just outside. โยมิยะเป็นเบสของแท้เลยเนี่ย Cast members not to worry about. General เบสเหรอคน We'll เนี้ย be rejoining them shortly. เออ On it. โ
ใครบอกให้ทำอะไรก็ทำหมดเลย So what do you ดี think, เนาะ Morris? Care to talk about what happened 20 years ago? My patience is limited, you know. Don't force me to take you back to the interrogation room. I'd wager that you wouldn't last for more than a minute in there. With the recording we made, you have no chance of winning in court. Cooperating with us now is the most practical move. All right. I'll talk. I hired an assassin to murder Elisa. She once worked as a maid on my family's estate. She was very beautiful, and after some time I fell เรื่องมัน for เหมือน her. เลยนี่หว่า We kept our relationship a secret and carried out an affair for some time, but it wasn't long before she became pregnant. And if my parents ever found out, they would have stripped me of my inheritance and status, driven me out of my home. I also didn't expect Elisa to insist on bringing the pregnancy to term. She even asked me to leave my family and travel far, far away with her. She believed that you were truly in love with her. I didn't have a choice. I gave her a large sum of mora, told her to leave the family and to get rid of the baby. But then years later, she sent me a letter. There were photos of 2 children, and she even asked if I could find some time to visit them. Huh? 2 children? Paimon thought Baptiste was แล้ว the นี่ไง only... อีกคนหนึ่งเนี่ย You mean... Even if she had the children against your will, you could have just ignored the letter entirely. Why kill her? I had just gotten engaged to be married to an heiress from another wealthy family. So if anyone were to find out about Elisa, my life would be completely ruined. I didn't have a choice. No. You always had a choice. You just made the wrong choice. Again. Do you know how it feels to watch your mother be killed right in front of you? My brother and I were hardly even school age yet. We were hidden beneath the floorboards, grasping each other's hands like a lifeline. We were so terrified that we didn't even know we could ever take a breath. All we could do was to watch Mother try to fight back, and then collapse to the floor. Even after the assassin left, we were still too terrified to leave our hiding spot. We thought that he might come back. It was only until the next evening when we finally climbed out and gathered around our mother. But she had already become cold and stiff to the touch. You made up your mind right then and there to bring this case to light. Not only that, we resolved to get our revenge. And that's why you became the Musketeers. No, that's why I became a musketeer. The man from before was also killed by me. My brother had nothing to do with it. I figured as much. เพราะว่ามันดูเหมือนปกป้องใครสักคนหนึ่งอยู่ I once ไอ้คน told เขียน these น่ะ two that he didn't look like a killer to me. His ใช่ confession มัน from ง่าย that ไป night ผม also ก็บอก rubbed ไง me the wrong way. เหมือนรับผิดแทน I ใคร think สัก what คนอยู่เว้ really ย tipped me off was how could I not อ่ะ feel a ผม sense of regret in เดา him? ถูกหมดเลยเนี่ยเห็นปะ He confessed faster than ทั้ง any criminal I've ever ไอ้ met. มอริสนี่ด้วยเนี่ย But he didn't say a single word about you. He insisted that he was the sole perpetrator in the case. But after the questioning ended, I disassembled the musket we dug up from his backyard, put it in front of him, and told him to ประ reassemble กอบ it. ไม่เป็นนะดิ Wanna guess how far he got? แค่นี้ He ก็ had รู้แล้ว no idea where to even start. He's never touched a gun in his life. Based on that, I determined that he was not acting alone. He only surrendered himself to draw our attention and create a moment of opportunity for his partner. So, I decided to play along. And as expected, the second musketeer followed us without hesitation once she saw Morris get separated from the rest of the cast. Besides, why else would he call the novel The Two Musketeers? ก็ใช่แหละ มันก็ต้องมี 2 คน You know it was Veronique. I figured it out the moment Baptiste told me his father's name. ฮะ That so-called financial crisis was all just a ruse. He just wanted to sign up as the investor and then leave the film without any source of funding. After all, he has a vested interest in minimizing the reach of this story.
It's really just the same thing as what he did to Eliza all those years ago. Human scum. But then Xavier pulled out all the stops and got the film made against all แล้ว odds. ก็เลยต้องมา Morris ซาโบ couldn't ทาจ have ใช่ไหม that. With the killer in custody, he figured it was safe to act. And so he came to visit the set today, just as I expected. Wait, so you were behind all those mishaps today? จะมีใครกะAs for the identity of the second musketeer, I assumed they'd probably stay close to Morris and look for an opening. And if they already knew that Morris was the film's investor, then that narrowed the list of potential suspects as well. Furthermore, เขาก็ตัด being ช้อย the ไปหมด props อะเนาะ manager would allow the culprit to avoid scrutiny by purchasing mechanical parts in the อ๋อ name of the crew. นี่ไง With that hypothesis in mind, I went back to check Baptiste's orphanage adoption records. Guess whose name I saw on the same page, just a few lines from his. My brother. He trusted you. As in, he trusted me to perform the deed on his behalf? He trusted you to stand on the side of justice. I am. I thought you could do it as well. Oh, the look on your face when you told him to go to hell. I really thought you'd put a bullet in his brain. You know what he has done. Are you telling me that you'd rather see him spend the rest of his life living like a king in the fortress of Meripede? I will never be able to forget the feeling of my mother's cold, lifeless hands. And you would call this ending fair? Is this what you call justice? I won't lie, Veronique. I did hesitate when your brother first told me about the truth. I wondered. I agonized over whether I should really put a bullet in his head. So why don't you? Because that should never be how justice is carried out in this world. Perhaps, to you, justice is simply reciprocated. An eye for an eye, and a life for a life. But everyone has their own understanding of justice. If everyone were to pursue their own definition of it, there would be no more order in this world. Today, you'll kill Morris, and tomorrow, his children may come for you. The world cannot render judgments based on a desire for revenge. That will only lead to a cycle of revenge, as well as the destruction of order and civilized society. พูดได้ดีพูด Fontaine ได้ is ดี founded on a set of laws and a standardized code of justice. That is why we are the nation of justice. But with all that said, I will promise you this. Morris will not lead a cushy life in the fortress of Meripede. Chevros? The rest of the ก็ special ไปบอกพี่ patrol วิ is โรจน์ here. ก็พอละ Thank you ไป so บอก much, พี่วิโรจน์ Lilia. Letelier, Terena, please take them away. I still can't agree with your reasoning. I know. Justice has not been delivered. At least, not today. Chevros. Let's go. We should give an explanation to the crew. ทำถูกแล้วครับ Thank you for your concern. I'm fine. I'm just thinking about the things in life that have driven people to take justice into their own hands. โอ้โหเราทุกอย่างให้ทีมงานฟังเลยเหรอ ทีมงานแบบฮะอะไรนะ Who would have thought Morris would turn out to be... I'm at a loss of words. How could he have done something like this? I'm just glad that you're all safe and sound. Who knew that such a labyrinth of cases would be behind this story? Well, what should we do now? We have a finished film, of course, but should we still go ahead with the premiere? ทำดิ What do you mean? Shouldn't you be even more motivated to spread the word now that you've learned the truth? Giori is right. I'd also like more people to see this story for themselves. But the real ending of the story seems to have deviated somewhat from the one in the script.
Is that still acceptable to you, Miss Chevreuse? ถ่ายฉากจบ Call ใหม่ไหม is yours. We still have time to reshoot an ending if that's what you'd like. ลองคิดดูแล้วกัน No, it's fine as is. I like what we have for the catharsis. Romanticism is what gives works of art their appeal. Fiction is able to explore means of restitution that could never work in real life. Just like the real world, the world of stories also has its own set of rules and justice. These different possibilities are what initially drew me to reading in the first place. Sounds good to me. I support your decision. What about Veronique? Will she be okay? She will soon face her judgment alongside her brother and Morris. If I had to guess, they'll probably all be sent to the fortress of Meripede. I'll make sure to give Risley a heads up about it. ไปหาพี่วิโรจน์ไปคุยกันหน่อย You mean that kind of heads up? ฮะ Exactly. แบบไหนอะ Ahem. All right. Then the matter's settled. Now that everything's been taken care of, there's no reason for us to keep looking all gloomy and grumpy. Let's get back to the feast and enjoy each other's company. We'll be starting the post-production process tomorrow. You should join us, Chevreuse. You missed the first few hours of the party, didn't you? All right. Count me in. โอเคงานเลี้ยงก็ยังดำเนินต่อไปครับ There's still some good news that I'd like to share with Chevreuse. Traveler, Paimon, could you wait for me by the sea after the party ends? อ๋อได้เลย I'd like to ครับ go on ได้ a เลย brief walk with the two of you. ได้เลยไว้ Thank เจอ you กัน very much. ก็คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยอะแต่ทีมงานคนอื่นหายไปไหนหมดวะบางคนอาจจะกลับไปแล้วว่าแบบว่าอยู่ดึกไม่ได้ครับขอไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างงี้ส่วนซาเวียก็แบบเศร้าใจไม่รู้จะพูดยังไงดี Sorry for the wait. ไหนอยากคุยเรื่องอะไร Oh, we weren't waiting long at all. Is there something else you wanted to tell us? No, I don't have anything new to share. I just felt that since you were my investigation partners, I should have another conversation with the two of you. คุยอะไรล่ะครับ Traveler, how would you have responded to Baptiste's request if you were in my shoes? โอ้ตอบไม่รู้คงไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเอาเป็นชีวิตจริงนะก็ต้องอันนี้แหละครับ Is that so? Well, thanks for sharing. มันแก้แค้นไปมันไม่ได้อะไรครับมันก็ My father often took me here คน to ที่ตาย swim. ก็ We'd ก็ come ไม่กลับมา rain อ or ยู่ดีครับ shine, even when it was freezing cold. He told me that swimming was the best activity to train one's strength of will. You could never give up before reaching the shore, especially when the water was cold. Oh? Why's that? Because the moment you give up would be the moment you die. At that point, I still hadn't received my vision. One winter, the chilly wind felt almost like knives on my skin, and the seawater was so frigid that it numbed my toes the moment I stepped in. I cried and begged my father to spare me from having to swim across, but he wouldn't listen. He used to be a member of the Special Patrol as well. You could say it was his way of educating his children. That sounds awful. When he saw that I wouldn't stop crying, he just picked me up and tossed me into the icy water. The bone-chilling cold took away my senses. I couldn't feel anything but fear and rage. I waited for my father to save me, but one look and I knew he'd already started swimming for the opposite shore. I realized that if I were to give up, I really would die right then and there. I used all of my strength to try and catch up to my father. Those few minutes felt longer than my whole life up until that point. I did, however, make it to the other side. I've never felt afraid about anything in my life after that, nor have I ever cried again. That way of teaching would have never worked on Paimon. เพราะไพมอนบินได้ I don't think that was the right method for anyone. It's just that, working now as I am in the pursuit of justice, I still sometimes feel like I've been tossed into that winter sea all over again. เราเป็นผู้ฟังที่ดีกันเนาะ And the helplessness. ฟังของทุกคนเลย Chevreuse. But the worse I feel, the more I know to never give up. The alternative would be to forever lose myself among the waves. Anyway, how about a race? Neither of us will drown, but we can still see who swims faster. เฮ้ย โอ้โห
ท้ามาอย่างนี้ไปวันเป็นกรรมการเอ้ยเราต้องไหว้จริงไหมเนี่ยเอ้ยเอาว่ะไหนผมนี่อะไรนะไหว้มาแล้วทั้งไอ้น้ำทั้งหมดในฟอนเทนนี่คือเราคือผมโดนผมสัมผัสมาหมดแล้วนะแหมมาแข่งว่ายน้ำอะไรกับเราถามหน่อยคนที่อยู่ที่เมืองเนี้ยเคยว่ายมาเยอะครับผมเปล่าดำผุดดำว่ายเปิดหากล่องอะไรเงี้ยOh, that felt good. เก็บนู่นเก็บนี่ You were so fast in the water, Chevrolet. You were swimming even faster than Paimon can fly. อ้าว So about the special patrol, did you join because of your dad? Partly, but I'd say I was more inspired by the heroes I read about in stories growing up. Oh, so it's due to your love of stories. Of course, it was only after I joined the special patrol that I learned that truth is often stranger than fiction. Come on, let's walk a bit more. ได้ครับไปเดินตากให้มันแห้งแล้วนะหูว่ายน้ำมาหู To be honest, I do sometimes question whether the decisions I make are the right ones. เราเดินไหมเดิน But เดิ I น know that no matter what, I must keep swimming. Because the only thing I've got my eyes on is the shore in the distance. ก็ว่าไปแสดงว่าเดี๋ยวนะพาร์ทหน้าน่าจะเป็นนี่แน่เลยแบบงานรับรางวัลปะน่าสนใจอันนี้เคส close แล้วครับ Thank you for coming on this walk with me. I feel a lot better after getting all that off my chest. ได้เลยยินดีเสมอเลยครับ We're nearly back at Baptiste's house. อ้าวเดินมาถึงนี่เลยเหรอ Huh, you're right. I didn't realize we were so close. He really did plant a lot of flowers. แต่มัน It's just like how he แต่บ้านควร described จะ it ไม่ in มี the คนอยู่ story. ไม่ใช่เหรอตอนนี้จะโดนจับไปอยู่ปะ Wait. ดอกไม้บ้านเหรอ Traveler, look! The rainbow roses in the garden. They're in full bloom now. และก็ตัดจบไปตรงนี้นะครับผมสำหรับฉากที่4นะเดี๋ยวเราไปดูฉากที่5กันเลยนะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับวันรอ2 วันเลยเหรอ เป็นวันในนี่แล้วนะครับวันเรียกว่าอะไรวันประกาศผลนะรับรางวัลกันแล้วอยากเห็นนะ อยากเห็นฟูรินารับรางวัลตัวเองเหมือนกันดูซิว่าจะตลกขนาดไหนจะทำหน้ายังไงวะผมว่าต้องใช่เว้ยคือเขาปูมาขนาดนี้แล้วอะไปยังสถานที่จัดภาพยนตร์ผมว่าเราปรับเวลานิดนึงไหมให้มันเช้าแล้วกันนะไม่งั้นมันจะดูแปลกๆไปนะแบบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยให้มันเช้านิดนึงแล้วนะมาแสดงที่ไหนอะอย่าบอกนะว่าลงไม่ใช่แฮะนี่หนังกลางแปลงเหรอดูสิต้นตรงนี้แหละครับที่เดิมฮะอ้าวเขาก็ตีมาตอนเย็นอยู่ดีนี่หว่า Hey there, you two. Sorry I've been scarce. I've been buried in marketing and preparing the film for release อันนี้ยุ่ง ever จัด since เลย we wrapped post-production. The award ceremony is today, right? Paimon wonders if we'll win the Furina Award. ได้รับรางวัลไหม I'd give it a 90% chance. 90เองเหรอผมว่า 99.99 เลย Paimon didn't know you were กำจัดแบคทีเรียนะ I'm sure the others will also be here in no time. Xavier, ตั้งชื่อทีม if we end up getting called on stage, ทีมฟูรินานะครับผม you come up with a name มา for รับ our crew? รับรางวัลฟูรินาอวอร์ดโดยส่งตัวแทนเป็นฟูรินาออกมา I wouldn't want to jinx our chances by celebrating early. Just open your eyes. Surely you've seen the audience's reactions to ไป our film. ไปฉายในโรงละครปะมันก็ควรจะฉายในนั้นแหละแล้วก็มา You've ให้รางวัลต also รงนี้ had เหรอ conversations with the opera house's operating staff, right? Didn't they want to increase the number of showings? With the mora you've made from the box office, you can now open your very own film company. But that's all credit to my amazing crew. You've all helped to make this a reality, so I can't be the only one asked to come up with a name.
Well, give it some thought. I'm sure the crew will respect your choice. นั่นสินะลองเรียกประชุมอีกรอบไหม All right, but before that, Traveler and Paimon, could I trouble you to quickly pay a visit to the Fortress of Meripede? ให้ไปทำอะไรอ่ะ But shouldn't we stay for the award ceremony? I wanted to ask you two to invite Shavras to join us at the ceremony. อ๋อ ไป She's คุย one of กับ the lead พี่วิโรจน์อยู่เหรอ roles after all. ยังไม่กลับ I มาอีกเนี่ย haven't been able to find her recently, so I haven't had the chance to ไป invite ตาม her personally. ต้องรีบเลยเนี่ย According to the papers, the culprits of the musket murder case will be personally escorted today by the captain of the special อ๋อ patrol วันนี้ด้วย to นะ the Fortress of Meripede. Oh, Paimon gets it now. ก็คือเขาจะไปคุยกับพี่วิโรจน์ด้วยแหละ Just wait here, Xavier, and maybe try to come up with a few snappy-sounding names. อ่ะเดี๋ยวเราไปตามให้ครับ I'll leave you to it. งั้นช่วยดึงเวลาไว้หน่อยแล้วกันนะ คิดชื่อเสร็จแล้วก็ช่วยดึงเวลาไว้ด้วยว่ารอก่อนเดี๋ยวนะว่าคนไปตรงไหนอะเขาน่าจะอยู่ที่นั่นแน่เลยอยู่ที่ห้องพี่วิโรจน์แน่เลย เราน่าจะไปได้เลยใช่ไหมนี่ไงโอ้ยในประตูเนี่ยชัดเลยก็คือซาเวียเขารู้ได้ไงว่าเราเข้าออกที่นี่ได้แบบชิวๆอะ ไหนอยู่กันใช่ไหม2 คนซีวิงอยู่ด้วยปะเนี่ยเป็นไปได้นะThis is as far as I'll ไม่ be อยู่ taking them. I'll leave the 3 of them to you now. Got another errand to run? เราจะคุยต่อดิรู้พี่วิโรจน์ก็รู้แหละ I'm expected at a party. Now that's something you don't hear every day. Found a new pastime? No, it's just a special occasion. Shavras, Risley! มาตามถึงที่ Festivals really do bring people together. It's been a while since I last had so many visitors at the Fortress of Meripede. Call it the festival spirit, I guess. Yeah, you could say that. Even our head nurse has gotten herself all worked up preparing super deluxe nutritious shakes. จริงเหรอ Just one gulp and you'll have met all your ซี nutrition วิง needs. ทำให้เริ่มรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ We've already finished discussing everything. So, what do you think about my heads up, Mr. Risley? ทักทายอะไรวะงง I believe I haven't yet made any promises or คุย guarantees. อะไรกันเนี่ย But you also didn't shoot me down. Here, how about this? You could give everyone a copy of the newspaper. Perhaps on the day when the cover story happens to, oh, I don't know, expose a certain someone's misdeeds from 20 years ago? I suppose then a certain someone may soon find himself เขาเล่ the นกันอย่างนี้เลย most เนาะ unlucky person in the Fortress of Meripede. While another 2 people will soon be hailed as heroes. Speaking of คือเอา heroes, แค่นี้ก็พอเนาะ did you two need something from me? อ๋อไม่มาพาตัวคนกลับครับเนี่ยเพื่อ You're ทะเลท here ลายอยู่ to นาน invite me to the party, right? Don't worry, I didn't forget. Ooh, then let's head back right away! ไปลากกลับไปเลย อุ้มไปเลยอุ้ม Fontanalia Festival! เดี๋ยวทะเลทลายที่อื่น Same อี to ก you. โอเค ไว้เจอกันใหม่นะพี่วิโรจน์จะได้เจออีกปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีก็ได้มาประกาศรางวัลแล้วครับ The winner of the Farina Award อ่า for the first Fontanalia Film Festival และ is นะครับ The Two Musketeers อ๋ออันนี้คือชื่อทีมเลยสุดยอดว่ะไม่แปลกใจ Congratulations, Mr. Xavier. We won? I can't believe it! I really can't thank all of you แล้ว enough! ซาเวียก็แกล้งสลบไปเขาก็ไปรับของไม่รางวัลไม่ได้ก็ต้องให้ฟูรินาไปรับ Have never been wrong. ใช่ไหม Please welcome to the stage the อ๋อให้ producer producer of มา The รับ Two เหรอ Musketeers, Mr. Xavier. เอาว่ะ Thank you all so much for your แหม recognition ไม่ and มีอะไรหักมุม support. แบบว่า While I'm เซ็ง up นิด here, นึงไม่เป็นไรหรอก I'd love to give special ถ้ามีก็จะ thanks ฮา to ไปหน่อยนะ Time really flies, huh? ผ่านไปเร็วเหรอ It certainly feels that way. It feels like it was only yesterday when you were ใน teaching เก me มมัน to จะ hold a ประมาณกี่วัน musket. สัปดาห์หนึ่งปะ Will you come back to Fontaine แล้ว again? ก็ถือว่าถ่ายทำเร็วนะทุกสัปดาห์ I'm very fond of this city. There are so many novel and interesting things.
that it's been hard to keep track of them all. But how about you? Would you be interested in visiting น่าจะ Inazuma? ยาก ติดงาน I can't say the thought has crossed my mind before, but I'd be ต้อง willing แบบ to ว่าลา consider พัก it ร้อน now. มา I will be eagerly awaiting your visit. It would be wonderful if you could visit my home and โอ้ enjoy บ้า a นใหญ่ taste บ of อก our เลยอันนี้ tea บ้าน and ใหญ่จริง desserts. Yeah, let's keep in touch. Did you accomplish all you came here for? Yes. And you should visit Inazuma again sometime. ชิโอริเขาอยู่ที่ How's นี่ครับ Ogura and her business been? To my knowledge, she's doing quite well. Tell her I said hi. I certainly will. I heard the thunderstorm has stopped. Yes, and the war has also been brought to an end. Peace and prosperity has returned to the islands. I quite like the sound of that. Perfect for hanging textiles out to dry. ตลกดีว่ะ I'd like to offer my thanks again to the entire cast and crew. Without you, I would have never completed this film, much less had the opportunity to be standing on this stage. With the support of my entire crew, I would like to officially announce our film company, Musketeer อ๋อนั่นไม่ใช่ชื่อทีม Pictures. นี่ชื่อทีม ไม่แต่ว่า นักแสดงส่วนใหญ่นี่ก็ นักแสดงหลักนี่ก็ Then in that case, รับจ็อบเสริมมาทั้งนั้นนะ please welcome all the members of Musketeer Pictures onto the stage for a commemorative photo. เนี่ยรับจ็อบเสริมมาทั้งนั้นเลยเนี่ย Paimon didn't know we'd also be taking pictures. ถ่ายรูปหมูครับถ่ายรูปหมู Director Farina, I believe you are the most deserving person to raise this โดนอยู่ดี No. There's no need. It's so embarrassing. It's an honor the director deserves. โดนอยู่ดี I agree. ไม่รอดบอกเลยไม่รอด Just accept that you're not getting out of this. ทำไมเขาพูดได้ตรงดีวะชิโอริ Ready, เนี่ย everyone? 3, 2, 1. Musketeer Pictures! ว้าวอยากเซฟเก็บไว้เลยอ่ะเขามีถ่ายแล้วเก็บเซฟให้ไหมอะแต่ผมว่ามันมีไฟล์เกมแหละเดี๋ยวไปมันจะมีคนเอามาลงให้อยู่แล้วนี่ไงได้เป็นนี้ด้วยเอาไปแปะไว้ในเซฟที่พอร์ตอะอ้าวแล้วจบอย่างนี้เลยเหรอจบ ไม่มีอะไรต่ออีกหน่อยเหรออ้าวสั้นๆอย่างนี้เลยครับดูกันนะจบแล้วครับก็สนุกดีนะครับสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวขอคุยฟรีนันนิดนึงนี้ Lady Farina, please allow me to take just one more photo of you. I would also love to get your autograph, just as a memento of our time together on โดน the ขอเยอะ crew. นะนี่โดนขอเยอะ Hey, I've had enough of the camera flashes from when we were all up on stage. But, Lady Farina, you are the best director I've ever met. The most photogenic maiden in all of Fontaine. This kind of lively and celebratory setting is exactly where you shine. I believe all photographers would agree. Come, the brightest star of our land. Show us your light. The camera is waiting to sing praises of your beauty. ต้องยอด้วย นี่ไง All right. I'll humor you and try a few more different poses. But I don't have to hold the trophy, right? ไม่เอาแล้ว Of course. You may pose however you like. Thank you ถือถ้วยรางวัลนี้เป็น Thank you so รูปตัวเองก็ดู much. แปลกๆอะเนาะ By รางวัล the ชื่อตัวเองด้วย heavens, my luck has been beyond belief. I'm having a hard time coming to terms with it now. Oh. เราไปคุยกับมีใครฮะนี้โยมิยะ Miss Yoimiya, we haven't had the chance to talk, but please accept my General thanks Bay. for everything you've done over the past เจ few เนอเรลเบ years. ของเราในอีเวนต์นี้ครับ But I feel like I didn't do anything out of the ordinary. ยังไง I'm สิ very grateful for your assistance during that special performance in the warehouse. ตอนสุดท้ายในนั้น It ด้ว was ยนะ always going to be somewhat risky to engage and draw away Morris โอ้ all on your own. ไม่ขนาดนั้นหรอก You're only a civilian and have never been trained to act in such a dangerous situation. Don't say it like that. As the director's Yeah, assistant, but it was General Bay my na. duty to help out the crew however I could. It was an honor to help you solve the case. I have to admit, though, my heart was thumping super hard the entire time I was laying on the ground. I was scared that everyone would notice. You did great.
Oh, and before I forget, if you ever visit Inazuma, please come and pay a visit to Naganohara Fireworks. I'll make some fireworks for you. I even know what shape we'd make. I'm guessing a musket. น่าจะใช่แหละ Telling you now would ruin ไม่ the บอกด้วย surprise. If you really want to see it, นี่มันผมว่า just come and มัน visit ต้องมี me. เลยนะแบบว่าอีเวนท์ที่แบบพวกนี้เขาไปเที่ยวในซูมาบ้างอ่ะมันจะได้แบบดูมีปฏิสัมพันธ์กันแบบ2 ทางอ่ะคือตอนนี้มันเหมือนเป็นทางเดียวไงแบบว่าคนจากอินโดซูมะมาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมแล้วคนอื่นไปไหนแล้วอ่ะพวกแก๊งอายากะอายาโตะหายไปแล้วฮะชิโอริก็หายไปแล้วครับหรือแอร์ไปอยู่ตรงไหนกันหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีปะถ้าไม่มีเดี๋ยวผมเล่นอันนี้เลยนะครับเล่นมินิเกมเลยเนาะมี4 อันใช่ไหมไม่รู้ว่าหายไปไหนกันนะจบละอันนี้น่าจะเป็นแต่ละซุ้มน่าจะเป็นมินิเกมแต่ละอันเลยครับลองดูนะอันนี้เป็นอะไรเอ่ยพวกเราเองครับตรงด้านนี้นะผู้ชนภัยซุปตาเทว ชมเยอะไพมอนตัวบิดไปหมดแล้วเนี่ยใช่ไหมอันนี้เขาชวนมาเล่นเกมปะเนี่ยแล้วไงต่อเด็กกิ้งไปมาแล้วโดนคนเตะ คือเราต้องเป็นนักแสดงสแตนด์อินเหรอเนี่ยมีใช้ CG จัดการเลยใช่ไหม ให้เราแสดงตอนที่หน้าเราก็ไม่เหมือนกับอะไรวะไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ได้เป็นเหมือนสตันอะไรพวกนี้ป่ะที่แบบว่าน่าจะคล้ายๆกับไอ้นักแสดงจริงอ่ะที่เป็นดาราจริงอ่ะอันนี้คือเราไม่เกี่ยวข้องเลยเดี๋ยวใช้ CG จัดการเอาอย่างเดียวโอ้โหเวอร์เกินเราต้องทำอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าสู้อย่างเดียวเลยอะไรอ่ะมันคือตรงนี้อ่ะเราต้องไม่ใช่สิมันคือตรงไหนไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่าน่าจะเข้าไปสู้มอนแหละครับคิดว่านะนี่ไงโอเคแล้วก็มีสับสเลดอะไรด้วยเนี่ยมีเอฟเฟกต์เพิ่มเหรอมันยังไม่ปลดอีกอันนึงโอ้คือเนื้อเรื่องปลดหมดแล้วแต่อันนี้ไม่ปลดคือยังไงอะแล้วผมต้องยังไงเนี่ยผมเล่นไปเลยไหมช่างสุดท้ายก็ได้เนาะไม่เป็นไรมั้งใช่ไหมโอ้งงเลยครับมีตัวละครทดลองใช้ด้วยนะครับลองมาใช้แล้วกันเนาะแล้วก็ผมว่าผมยังไงดีวะเดี๋ยวผิดมอนอยู่ไหนมอนอยู่นี่มันเป็นแก๊งที่ดูดได้อะผมว่าเวนตี้ได้อยู่แต่หรือเราไม่ใช่ตัวละครทดลองใช้เดี๋ยวผมดูอันอื่นกันนะอยากเล่นนาเวียแล้วกันของใหม่อยู่ตอนนี้ ส่วนธาตุนะนี่แล้วก็แน่นอนต้องมีอัลเบโดด้วยนี่ละกันไหมได้แหละคือแต่มันก็พอเดาได้นะว่าพรุ่งนี้เพราะว่าอีเวนต์นี้มันเปิดวันพฤหัสใช่ไหมแต่พรุ่งนี้ผมไม่น่าจะว่างมาเล่นไงผมก็คิดว่าเรื่องก่อนแล้วจบแล้วไม่เป็นไรแล้วกันเนาะก็ถือว่าอะไรนะตัวจบแล้วกันนะสำหรับอีเวนต์นี้อีกมินิเกมหนึ่งเดี๋ยวผมไปเล่นเองก็แล้วกันนะลืมไปต้องกดตีด้วยดีกว่ามาสับสเลดได้ยังสับสเลดโอ้เปลี่ยนมีน้ำลงมาด้วยดีเลยอย่างงี้
ชอบเลยได้นี่เยอะตกผลึกเยอะเลยเนี่ยแบบว่าตกผลึกแบบเต็มที่อะครับเต็มที่จริงไม่ต้องแค่ไม่ต้องใช้ยี่หร่านก็ได้เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวสับสนอีกรอบไหมโอ้4,000ผมว่าน่าจะชิวๆแล้วนะพวกนี้มันไม่ค่อยถึกเลยเซ็งนิดนึงคือยังไงมันยิงก็ตายไงนาเวียสกิลแรงไปก็ไม่เห็นผลเพราะว่ายังไงก็ตายอยู่แล้วเนี่ย100,000อ่ะโอ้โหแรงเกินไม่ถึงแรงขนาดนั้นนะตัวละครใหม่ๆเป็นงี้หมดเลยปะเนี่ย100,000วะปักยังโหดอะครับเฮ้ยแต่ได้แค่ทองอยู่เหรอไม่เป็นไรช่างมันทองก็ได้แล้วปะอ๋อ 4,000 คือสีทองอาจจะต้อง 7-8,000 แน่เลยที่จะได้สีถัดไปแต่ไม่เป็นไรครับไม่เอาแล้วไม่เป็นไรตัวใหญ่ตัวละครที่มาให้เล่นก็คือ ตัวละครที่มีส่วนเกี่ยวกับข้องในอีเวนต์นี้ทั้งนั้นเลยเนาะมีสับสเลดนี่ดีจังเลยมันแบบทำให้เราได้อะไรเพิ่มขึ้นโอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ200,000เนี่ยโคตรแรงมีสับเราได้แล้ววันเนี้ยอุ้ยเป็นหนังขาวดำหนังย้อนยุคเลยโอ้200,000ไงแรงเกินแรงเวอร์อันเนี้ยแรงแบบเวอร์เกินเมื่อกี้ไม่ติดคีเนี่ยคีถึงคี200,000แล้วโอกาสคีผมน่าจะ80%กว่านะถ้าสกิลอ่ะว่ามีนี่อยู่อ่ะมีอะไรนะเนี่ยมีกระสุนอยู่อ่ะว่าเป็นเอฟเฟกต์ของ C2 200,000จริงแบบโคตรมันอ่ะไม่เคยได้ดาเมจมันขนาดนี้มาก่อนปกติจะเน้นแบบยิงเยอะไงที่แบบว่าไม่ได้แบบดาเมจแบบทีเดียวแรงจัดอะไรเงี้ยเนี่ยป๊าบเป็นไงแรงวะสะใจดีวะแรงโคตรไม่ต้องกดเอายี่หร่าลงมาเลยอ่ะโอ้เราแต้มตอนนี้ไปเป็นแสนแล้วครับคือพวกนี้มันถึกไงแล้วเราดาเมจเยอะไงมันไม่เหมือนในพวกเมื่อกี้ที่แบบว่ามันไม่ถึกอ่ะแล้วคือดาเมจเราทำน้อยมันก็ต้องตายอยู่ดีอ่ะไม่ต้องทำเยอะมากอ่ะคืออันเนี้ย ไม่ได้ตานี้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ13,000เนี่ยแป๊บนึงนะครับหรือผมใช้เลยไม่ดีว่ะมันต้องมี2 ธาตุใช่ไหมตัวที่7 ธาตุที่เยอะๆอีกอะผมไม่ต้องสับลงมาบ่อยๆผมว่านี่เว้ยดีย่าเลยโอ้แล้วคือทีมนี้ยังถึกเลยนะ มีทั้งโล่จากตกผลึกมีทั้งฮิลแล้วก็มีรับดาเมจแทนเนี่ยได้ไหมวะเข้ากันไหมเนี่ยไม่รู้กันนะลองก่อนไฟบินหลอกนาเวียเอ้ย
ฮ้ยมันแรงมันถึงนะพวกเนี้ยถึงการเป็นไงพูดแรงเลยวะผมไม่ได้เจออะไรแรงๆแบบนี้มานานแล้วเพราะว่าไม่ได้แบบว่าหาตัวดาเมจใหม่มาแทนนานแล้วมันขึ้นอยู่กับจำนวนที่โดนด้วยถ้าเราอยู่ใกล้ๆน่าจะโดนมันจะโดนแรงปะแต่ว่าเนี่ย100,000อะไรเงี้ยแล้วก็ทะลุอะไรเงี้ยหรอแล้วเน็ตมุทะลุ200,000ไงเก็บสแต็กเต็มแบบโหดอันนี้ก็100,000พอแต่ว่ามันได้ใช้อีกสับตัวลงมาได้พอดีเลยพอดีมากๆยังไงโคตรแรงเลยมาก็คืออันตินี่คือได้รัวๆเพราะว่าเราใช้2หินด้วยแล้วผมมีนี่ด้วยผมมีเขาเรียกว่าอะไรวะมีเนี่ย C1 มั้งใช่ไหมที่แบบว่าทำให้อันติเก็บไวขึ้นแล้วก็อะไรนะแล้วก็คูลดาวน์ลดลงอ่ะเพราะมันได้รัวๆมากครับคือทีมเนี้ยโคตรมันบอกเลยโคตรมันปล่อยนัดเงี้ยป่าวะทันไหมเนี่ยแรงอันนี้9อุ้ยโอ้9,000ไม่ถึงว่ะต้อง10,000แน่เลยมันดีวะยิงมันโอเคเดี๋ยวไปอีก3สิเนาะ3มินิเกมนะครับจำไม่ได้แล้วมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันตอนนั้นพรีวิวแพทก็ลืมไปแล้วโอ้อันนี้ได้ดาบตัวภาพยนตร์โอเคจะค่ากิจกรรมด้วยเหรอเราแลกได้ใช่ไหมบางทีผมก็ลืมไปว่าผมได้แลกหรือเปล่าของบางอย่างเนี่ยแลกไปแล้วนะพอแล้วโอเคต้องไปเล่นต่อเดี๋ยวไปอันนี้แล้วกันนะครับก็คิดว่าสตรีมนี้เป็นสตรีมสุดท้ายของ Genshin ในปีนี้นะครับแล้วก็ปิดกันที่อะไรนะพาร์ทที่42มี42พาร์ทเลยนะสำหรับปีนี้ครับ Genshin เนี่ยโอ้เยอะมากครับปีหน้าเดี๋ยวเราขึ้นใหม่นะเป็น2024เนาะอันนี้เขาทำอะไรผู้กำกับเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหคือแต่ละซุ้มเป็นผู้กำกับหมดเลยเหรอสวัสดีเขาทำอะไรเขาอยากให้เราทำอะไรถ่ายภาพยนตร์กับพี่ชายไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยครับอันนี้ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน พอดีผมเป็นคนนอกไม่เป็นไรหรอกโอ้โหน้องแล้วยังไงวันนี้ก็เปิดบูธทำอะไรครับแล้วตัดต่อเหรอเราเป็นฝ่ายตัดต่อปะเนี่ยน่าสนใจนะ4 ฉากนี่ไงเหมือนกับที่ฟูรินะให้เราลองทำใช่ปะนี่น่าจะเหมือนกันมาได้เลยมาตัดต่อนี่ใช่ไหมอันนี้เราเล่นได้เลยเนาะต้องลงไปข้าง ต้องไปตระเวนตามสถานที่ต่างๆอีกโอ้โหก็คือยังไงนะคือต้องไปถ่ายเองด้วยเหรอไม่น่าใช่วะใช่วะนี่ไงเราแค่มาเลือกบรรยากาศให้เหมาะสมแล้วเราจะต้องว่ายลงมาทำไมฉันจำเส้นทางตอนที่มาได้ว่ายไปข้างหน้าอยู่ไม่ไกลอันนี้แล้วกันอันนี้แล้วก็อันนี้เป็นไงว่ายไปข้างหน้าต่อนี่ก็คือมาต่อตรงนี้เลยโอเคแล้วก็เราก็แบบแพลนกลับมาดูที่ตัวละครที่แบบถึงแล้วหรือเปล่าอย่างนี้
แล้วก็ให้เห็นฉากข้างหลังด้วย แล้วก็มาพบกับความเจิดจรัสนี่เรื่องบทบรรยายด้วยอ่า ช่างเถอะกลับบ้านกันทำไม2 อันนี้มันปั่นยังไงลองดูสิเริ่มถ่ายทำเลยมานี่จำเส้นทางได้ว่ายไปข้างหน้าต่ออยู่ไม่ไกลแล้วนะเป็นไงนี่เราได้20 คะแนนนะครับต่อมาได้แค่10 คะแนนนี่หรอตรงนี้น้อยจังนี่เราว่ายไปเรื่อยๆนี่ได้แค่10 คะแนนนี่หรอเอาเดี๋ยวมันบอกว่าให้เน้นย้ำการแสดงสีหน้าเราไม่ได้มีนี่หว่า เฮ้ยแต่อันนี้โอเคอยู่70 คะแนนครับโอ้โหตัดเกณฑ์โหดจังอาจารย์เอาใหม่เขามีบอกนี่หว่าใช่ปะนี่อธิบายสภาพแวดล้อมอันนี้โอเคแล้วนะผมว่าอันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่กลางพื้นน้ำนี่ไงผมไม่ได้อ่านแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนแบบนี้อันนี้แหละได้แน่นอนเขามีรีเควสมาครับไม่ได้ให้เราคิดเอง มีรีเควสมาก็ทำตามโหยนึกว่าให้เราจัดเองได้นี่20แล้วเห็นปะว่ายผ่านพื้นน้ำวันนี้แสดงเห็นสีหน้าตัวละครนี่โอ้แล้วก็มาต่อตรงนี้มันไม่เต็ม100วะเราต้องได้101ป่ะเนี่ยเอาอะไรที่เราพลาดอันแรกแน่เลยอันแรกน่าจะยังไม่ดีอันนี้หรอหรืออันนี้วะนี่ไงเราบวก0แต่อันนี้บวก20แสดงว่านี้ถูกแล้วลองใหม่แสดงว่าไม่ได้ว่าจำทางได้ครับลืมไม่รู้ว่าไปทางไหนโถเอ้ยโอเคอันนี้ได้ละเต็ม100 คะแนนแน่เลยเราต้องให้ครบ100นะดินเน็ตเป็นนักแสดงนำเรียบร้อยครับแหมเขามีรีเควสให้แล้วเราก็ไม่ได้ดูเลยเอาตามใจอย่างเดียวเลย ฝีมือขั้นเทพโอเคไปอันที่2อยู่ไหนวะตรงนี้ไม่รู้อันที่2หรือ3ไม่รู้ครับแต่ไปสำหรับผมเป็นอันที่2แล้วกันไหนดูสิมัน3แน่เลยเนี้ย เพราะอันที่2มันไม่ใช่สิไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะนี่อันนี้เป็นน่าจะเป็นฉากเดินแน่เลยเดินชมตามทางอะไรอย่างงี้ไม่รู้มั่วเป็นไงสินี่รับบทโดยนาเวียนะครับก็เน้นย้ำอากาศที่ร้อนแบบแผดเผาดังนั้นก็ต้องนี่เลยถ่ายดวงอาทิตย์เลยอันนี้ถ่ายให้เห็นสีหน้านักแสดงนำก็อย่างนี้เลยเอาแบบ close ซูม close เลยถ่ายฉากที่นักแสดง2 คนเจอกันนี่ไงต้องเห็นทั้ง2 คนแล้วก็แสดงให้ถึงสีหน้าที่กลัวแดดของนักแสดงนี่ไพมอนนี่สีหน้าเห็นสีหน้าเลยแสดงถึงท่าทีหงอยเหงาซึ่งซึมของเพื่อนแดดร้อนอ้อนใครได้บ้าง ถือร่มและใส่แว่นกันแดดนี่ใจกว้างนี่เลยจัดไปผมว่าได้เว้ยให้มาอยู่ใต้ร่มเราเปิดมาด้วยฉากแบบอากาศร้อนๆนะถ่ายแดดร้อนอยู่แล้วเห็นไหมแล้วก็มาถ่ายนาเวียครับแล้วเจอกับไพมอนกำลังเข้ามาครับผมไพมอนบอกว่าโอ้ร้อนมากเลยอ้อนใครได้ปะ นาเวียก็แบบว่านี่มาใต้ร่มเงาที่เป็นปืนช็อตกัน โอเคเสร็จสิ้นครับทีนี้อีกอันนึงอยู่ไหนอันนี้มันมาร์คผมไม่น่ากดนำทางไว้เลยวะอีกที่หนึ่งต้องไปถ่ายที่ไหนเอ่ยเอาไหนอะไรนี่ข้างหลังนี้ปะเอาไหน
อย่าบอกว่าข้างบนอ่ะโอ้แล้วมันจะไปยังไงนี่ข้างล่างอ้าวเดี๋ยวนะมันเอ้าก็ตรงเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอว่าผมไม่มาร์กมันไม่ขึ้นเหรอหรือไงวะแป๊บนึงนะอ๋อมันต้องเข้าข้างในถ่ายทำครับถ่ายทำเป็นตากล้องด้านบนนะไหนดูสิโอเคแม่ค้าขายดอกไม้ไฟนี่ โยมิยะรับบทเลยมาคุยธุรกิจอ๋อโอเคเดี๋ยวลองดูสิถ่ายลูกค้านะครับยังตรวจสอบสินค้าอันนี้แล้วกันมองไปทางสินค้านี่แหละแล้วก็คุยกับแม่ค้าลึกลับอันนี้คือถ้าเป็นลึกลับมันต้องยังไม่เห็นหน้าไงต้องอย่างนี้ก่อนแล้วก็การคุยธุรกิจคุณภาพเสื้อผ้ามาจากไหนวะอะไรรับประกันเนี่ยพนักงานอะไรเนี่ยมันปั่นจังว่าแต่ละช้อยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของแม่ค้านะครับก็ต้องเรามันฉากมันดูแปลกๆว่ะแสดงสินค้าที่มีเครื่องหมายแบรนด์ให้ลูกค้าดูนี่เลยถ่ายมือออกไปนี่ต้องอันนี้ดินี่ไงเลือกบทพูดนี่ต้องอันนี้ทำไมอื่นมันปั่นจังวะ แล้วก็อันนี้นี่คือตกลงกันแล้วก็ต้องถ่ายหน้าว่าแบบยิ้มเลยดีใจตกลงโอเคตกลงตามนี้ได้แน่นอนซื้อมาขายไปเฮ้ยมีเสียงด้วยเหรอ What อ้าวแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรวะน่ะมีบทพากย์ข้างล่างแต่ไม่มีเสียงงงอ้าวโอเคไม่เป็นไร ผมกำลังงงอยู่เฮ้ยเดี๋ยวไม่ครบเหรอเอ้าเราถ่ายอะไรผิดวะเนี่ยเดี๋ยวนะดูใหม่ดิอันนี้ได้แค่10 คะแนนเหรออาจจะต้องอย่างนี้ว่ะส่วนอันนี้20อยู่แล้วอันนี้ก็โอเคอยู่แล้วอันนี้10งั้นลองใหม่ครับอาจจะต้องอีกฝั่งหนึ่งนี่ไม่มีเสียงแล้วนี่อย่างวะเดี๋ยวมันผมว่ามันไม่ใช่เสียงพากย์ในนี้เว้ยมันคือเสียง NPC ข้างนอกยืนบ่นอยู่แน่เลยโอ้โหยังงงเลยครับใช่ปะวะผมว่าใช่เว้ยมันต้องมีเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันต้องบ่นอะไรกันสักอย่างแน่เลยในเนี้ยโถ่ทำเสียอารมณ์หมดเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเหลืออีก2 อันเนาะ2มินิเกมครับว่าเกินเที่ยงคืนแน่เลยวะตอนแรกไม่อยากจะลงก่อนเที่ยงคืนกลายเป็นว่าเอาให้จบอย่างเงี้ยไปใช่ไหมลองดูนี่สินี่เป็นทีมลาดตระเวนนี่ว่ะนี่ฝึกยิงเอาจัดมาดิจัดมาแต่มันเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวอะไรวะไม่ค่อยเข้าใจอะครับมันเกี่ยวอะไรกับหนังนี่ คือผมก็อยากเล่นนะแต่มันเกี่ยวอะไรกับหนังวะมาโปรโมททีมนี้เฉยโอเคเรามาเล่นเกมยิงเป้ากันครับชิวๆอันนี้อีซี่เลยผมบอกเลยนะอีซี่แน่นอนมาไม่ต้องพูดว่าทำเพลงครับมาเลยอยากเล่นแล้วนี้แว่นจำลองเหมือนเป็นแว่น VR วะแล้วเข้าไปยิงข้างในมาเข้าท้าทาย
ก็ตรงนี้เลยปะก็คือคุยกับเขาเฉยๆปะมา กี่ด่านเอ่ย4นะอันนี้โอเคมีกลไกในฉากมีอะไรด้วยนะครับอาจจะต้องใช้ล่อหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ใช่ล่อใช่ม้ากันละเฮ้ยมาโอเคเรายิงไปเลยได้ปะอ๋อยิงถังระเบิดกระสุนมันจะได้นั่นกว่าโอเคเขาแนะนำให้บางทีอาจจะต้องปรับ sensitivity นะครับจะได้ปรับอะไรนะกระสุนจะได้ไม่นั่นไม่เปลืองนี่ยิงแล้วรีโหลดเร็วครับไม่เห็นมีถังระเบิดเลยวะถังระเบิดอยู่ไหนอะงั้นยิงทีละตัวเลยนะทั้งนั้นอะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ว่าแล้วเชื่อถ้าเรายิงช้าไปเนี่ยพวกนี้มันรู้ตัวกันนี่เฮดช็อตหมดอ๋อมีด่านถัดมาเฮ้ยเอากระสุนยิงพลาดแกงยิงพลาดเอ้ยเดี๋ยวต้อง2 นัดเลยชิบหายมันวิ่งเดี๋ยววิ่งไปไหนแล้ววะนี่เปล่าควิกสโคปเป็นไงยิงผ่านช่องไหนนอนยังไงสไนเปอร์อีลีทปะล่ะถังระเบิดเลยปูม4 ตัวครับ4 ตัวแล้วก็ไหนวะเฮ้ยใครวิ่งเฮ้ยโหมันมีความเร็วกระสุนด้วยนี่ว่าโอ้ยยากเลยนี่ยากเลยควรจะหยุดให้มันนั่นก่อนงงตกใจยิงไปเต็มหน้าเฮ้ยสนุกดีไปด่านถัดไปเลยดีกว่ามีระเบิดมีบอลลูนด้วยหรอคือระเบิดนี่เราใช้เป็นถังระเบิดแบบว่ายิงเคลียร์ทีเดียวหมดได้ครับจะค่อนข้างดีแต่อื่นน่าจะเป็นสิ่งกีดขวางมากกว่านะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่เราต้องป้องกันไม่ให้มันมาบุกนี่ยิงเลยรีโหลดระหว่างโอ้วิ่งเหรอเราอ่ะกระสุนมีตั้ง99 นัดอันนี้มันจำกัดที่เลือดของคนส่งเราครับจะไปทางไหนทางซ้ายมีมอนไหมเห็นมีมอนเลยเฮ้ยควิกสโคปไม่ต้องตกใจนะทำไมผมซูมเข้าซูมออกนะพอดีติดจากเกมพวก FPS อะไรพวกนี้มาว่าเล่นสไนแล้วมันแบบว่าต้องอย่างเงี้ยครับอย่าทำโหโดนไปแล้วด้วยเอาเปลี่ยนฉากโอ้มีระเบิดระหว่างทางด้วยเอาก่อนเลยตัวนี้ยังไงดีเราไม่เล็งแต่ว่าไม่ได้เนาะต้องขึ้นสโคปใช่ไหมอ้าวหมดแล้วเหรอเอ้าชิวเลยดิมีตรงนี้อีกเฮ้ยโอ้โหมันไม่มีทางที่แบบว่าจะไม่ให้เสียเลือดได้เลยเนาะมันไม่ทันอ่ะคือปืนมันแบบว่ายิงแล้วต้องชาร์จกระสุนเอ้ยแหมมันดันไปแล้วทำไมสินค้ามันต้องวนจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ด้วยเนี่ยงงเฮ้ย7 ตัวเฮ้ยเดี๋ยวโหมันไม่ทันกระสุนมันไม่รีโหลดยิงรีโหลดไม่เสร็จปืนคาบศิลาอย่างเงี้ยแหละใช้ยากระเบิดไปเลยนี่คือรีโหลดเร็วนะสำหรับคนใช้ปืนคาบศิลารีโหลดยังไวเลยแบบดึงคันล้างอย่างเดียวไม่ได้ใส่กระสุนเพิ่มมาเนี่ยงงมาอีกด่านหนึ่งครับโอเคอันนี้เราอาจจะต้องใช้กระสุนมันต้องใช้ไม่เยอะด้วยนะอาจจะต้องรออะไรนิดนึงหรือเปล่านี่ยิงได้เลยโอ้มันแตกตื่นกันเว้ยเต็มหัวไปก่อนแล้วอันนี้
มี20ตัวเราใช้กระสุนไม่เกิน20นัดอาจจะได้แต่ว่าปัญหาคือบางตัวอาจจะถึกเนี่ยป๊าบเฮ้ยมันไม่ตายเหรอบางตัวอ๋อตายแล้วนี่อะไรอ่ะมีระเบิดไอ้ตรงนั้นมันยิงตัวหนึ่งแล้วมันอีกตัวหนึ่งมันรู้อะดิเต็มหน้า2ตัวพังไปดิยังไงนี่เลยนี่ได้ปะวะได้อยู่แล้วก็อันนี้โอ้โหนี่ยังไม่ได้ต้องเอา2ตัวนี้ก่อนงงอะดิงงเอาเราวิ่งมารวมกันเฉยอย่างนี้รอเลยเฮ้ยอ้าวไปไหนอะมาปะระยะระเบิดถึงปะเนี่ยไม่ถึงว่ะแล้วนี่มันวิ่งมาไกลตรงนี้เลยเนี่ยอ๋อวิ่ง โอเคชิวๆเลยครับครบแล้วจริงยังไม่ครบหรอกแต่ว่ามันเล่นได้แค่นี้อ่ะเหลืออีกอันนึงครับเหลือมินิเกมอีกอันนึงไม่แน่ใจเป็นอะไรนะลืมมันเหมือนกันเพราะเราตัดต่อไปแล้วตีมอนไปแล้วยิงปืนไปแล้วด้วยพนักงานที่น่าสงสารอะไรเอ่ยทำโปรเจกต์อะไรอ่ะชุบชีวิตอาชีพการงาน what งั้นเราช่วยไหมอธิบายยากเฮเลนเป็นวิศวกรผู้จัดหาอุปกรณ์ให้เทศกาลบลาบลาบลาแท่นกันสั่นอ๋อเอาไว้ใช้กับกล้องฮะแล้วยังไงอะใช้ถ่ายนักแสดงหรืออะไรก็ตามที่เคลื่อนไหวได้โอเคเข้าใจราคาเป็นเรื่องราคาใช่ไหมอาจจะทำเสร็จแล้วแล้วมันมีปัญหาอะไรอะอ๋อไม่มีคนทดสอบโถ่เอ้ยแค่นี้เองให้เราไปถ่ายรูปแน่เลยครับอันเนี้ยฮะไม่มีคน QC ให้ครับเดี๋ยวเราทำได้มาแค่ถ่ายรูปไม่ใช่เหรอวิ่งไปถ่ายไปอย่างเงี้ยเหรอกันสั่นไม่ง่ายเหรออ๋อต้องวิ่งเร็วๆเพื่อดูซิว่ามันทำงานได้จริงหรือเปล่านะก็ไม่ยากนี่เอาวะมาเปลี่ยนนายจ้างใหม่โอเคต้องไปไหนอะเดี๋ยวนะผมขอเก็บรางวัลก่อนแล้วกันนะครับโอ้มันได้ไอ้ currency ของอันนี้เป็นม้วนฟิล์มด้วยนะเข้าธีมดีเหมือนกันโอเคแล้วก็อันนี้เนาะคือเราต้องไปมันคือสู้เหมือนเดิมปะใช่ปะอ๋อวิ่งตามถ่ายนึกออกแล้วมันคือวิ่งไล่อะไรครับโอเคไล่น้องลูกบอลให้เข้าไปในประตูเหมือนต้อนแกะ จำได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวมันต้องเล่นคนอื่นเหรออ๋อแต่ว่าอันนี้มันไม่มีก็คือสะสมคะแนนไปได้ถึง 5,000 แต่ว่า5,000 คะแนนต้องปลดใน3 ชั่วโมง
ว่าคนเล่นก็เยอะนะเนี่ยมาวันนี้คือบังคับไอ้นี่เลยครับบังคับเล่นคนอื่นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเล่นนิดหน่อยก่อนแต่น่าจะก็เดี๋ยวน่าจะพอละอันนี้คืออะไรอ๋อต้องดันเข้าไปตรงนู้นไม่น่าใช้สกิลตัวละครได้อยู่เลยครับเอาใครมาก็ได้แหละจริงๆแล้วอะเปลี่ยนได้ปะ กดพร้อมไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้เนาะเป็นด่านแบบนี้มันดูไม่ค่อยสมดุลเลยนี่วะ ดูผมคิดไปเองวะต้อนไปเลยคนอื่นเขาไม่ต้อนกันแล้วทำอะไรกันวะเดี๋ยวไปนู่นอะไรวะโอ้บอลสั่นปรากฏตัวอะไรอ่ะเอาขอบคุณครับแหมไอตัวนี้เหรอไอตัวนี้มันนี่ด้วยเอ้ยโอ้โหมันยากเหมือนกันนะเนี่ยเข้าเลยก็คือจริงๆมันก็หัวกันได้นะบอกไว้ก่อนนะใครที่แบบว่าไม่ไหวอ่ะพิมพ์บอกเลยช่วยหน่อยครับเดี๋ยวก็มีคนช่วยเองพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ พิมพ์ภาษาไทยช่วยหน่อยครับเดี๋ยวเผื่อไม่เจอคนไทยจะลำบากเอาแล้วผมลองตอนผมเล่นปกติก่อนแล้วกันนะเฮ้ยมันก็ไม่ต้อนง่ายนะบอลสั่นปรากฏตัวที่ผมเป็นสีเหลืองนี่คือผมนำอยู่หรอวะหรือว่ายังไงวะอุ้ยมันมีคนตามมาทันแล้วเนี่ยเขาต้อนทีเดียวเพียบเลยเนี่ยโอ้อ๋อนี่ไงสีเหลืองมันคือนำอยู่แน่เลยโอ้ยบอลสั่นอีกแล้วไปเลยเข้าไปเลยโอ้โดนแซงตอนท้ายโดนแซงทางโค้งอะเดี๋ยวนี้เอาทำอะไรนี่ผมไปช่วยเขาทำไมเนี่ยโอ้ยเราได้บอลสั่นเยอะสุดครับบอลกันสั่นแล้วเราจะได้กี่คะแนนเนี่ย1,100นะครับเดี๋ยวเล่นอีกสักหน่อยแล้วอีกสักรอบ2 รอบแล้วอ๋อมันได้ตามจำนวนคะแนนที่มีในนี้นี่ว่าเที่ยงคืนแล้วสตรีมมา3 ชั่วโมงครึ่งแล้วปะเนี่ยอุ้ยโอ้ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย ใช่ปะน่าจะประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งแล้วงั้นขออีกรอบนึงแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมันไม่มีอะไรเนาะแล้วเดี๋ยวที่เหลือไปเล่นเองนะครับก็อย่างที่บอกว่าน่าจะจบสตรีมเกนชินของปีนี้ที่พาร์ทนี้แหละครับปีหน้าเอาไว้ว่ากันใหม่เนาะปีนี้ทำลายสถิติปีที่แล้ว ปีที่แล้ว50 กว่าปะ54มั้งถ้าผมจำไม่ผิดปีนี้72ครับปีหน้าก็ไม่น่าจะเกินนะเพราะว่าปีที่แล้วผมไปเล่นเอลเดนริงเยอะไงแล้วแบบเอลเดนริงโคตรหลายพาร์ทเลยปีนี้มันไม่ค่อยเล่นหลายมีอะไรนะลายซอฟพีแค่นิดหน่อยเองปีหน้าก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะเหมือนกันไม่รู้นี่เราได้ด่านแบบว่าทำไมมีแค่ตัวเดียวมีคนดันไปให้เราหมดแล้วขอบคุณครับขอบคุณที่ดันมาให้ครับก็โอ้เขาดันมาให้เพียบเลยเราดันให้เขาบ้างแล้วกันนะใจดีเฮ้ยบอลซันโอ้ยไปแล้วโอ้มันเขาดันให้เราหมดเลยเหรอมึงคนที่เล่นฟูรินะใช่ป่าววะฟูรินะบอกว่าฟูรินะเขาดันให้เราหมดเลยใจดีจัง หรือเขาไม่ได้ตั้งใจจะดันให้เรามันดันไปเองคือมันควบคุมยากอยู่เหมือนกันครับเนี่ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยเนี่ยอันนี้คือแบบผมดันแบบมันต้อนยากพูดงี้แล้วกันนี่เขาดันไม่เป็นหรือว่าเขาเอาให้ผมหมดเลยวะผมว่าเขาเอาให้ผมหมดเลยแน่เลยดีครับดีคะแนนสูงสุดมันเท่าไหร่50 ปะวะอันนี้ช่วยช่วยถือว่าช่วยมันใหม่มายังคือแบบว่าช่วยแล้วกันนะช่วยบอลสันโอ้โหให้หมดเลยเหรอ
อันนี้ให้ไปTake it easy. มันแต้มมันสูงสุดที่เท่าไหร่อ่ะแบบว่าเท่าไหร่ที่เรายังได้คะแนนนั้นอยู่อ่ะ70 ลูกแล้วเนี่ยอ๋อไม่มีกระโดดเดียวด้วยเหรอกระโดดทำอะไรได้อ่ะ60ก็ยังได้เหมือนจะตันที่60นะครับคะแนนที่สูงสุดตรงนี้เนี่ยอ๋อถ้าได้ชัยชนะจะได้อีก200โอเคอ่ะที่เหลือเดี๋ยวผมไปเล่นเองแล้วกันเนาะก็มันเขาให้แม็กซิมัมที่เท่าไหร่นะมาดูกันนะอ๋อมันให้เป็นระดับไปเต็ม 5,000 ครับได้ตัวน้องตัวนี้ด้วยก็ดีนะเดี๋ยวผมก็เหลืออีกเท่าไหร่ถ้าเต็ม 5,000 ก็จะเหลืออีก 2,600 2,000ก็อาจจะเล่นสัก 2-3 รอบปกติก็น่าจะได้กันโอเคถ้างั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับไลฟ์นี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมมากนะขอดูหน่อยว่าผมไลฟ์มันยาวขนาดไหนวะเนี่ยกี่ชั่วโมงวะเนี่ย3 ชั่วโมง 40 นาทีโอ้ my god แบบเอาทีเดียวให้จบไงมันก็อย่างเงี้ยแหละเนาะโอเคเดี๋ยวนะเก็บของขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าน่าจะเป็นสิ้นปีนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับสวัสดีครับ